Үүммүт үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэбит Сахабыт сирин олохтоохторо, дьоллоох Дьокуускайбыт ыалдьыттара уонна күндү көрөөччүлэр. Бүгүн Сэрэдитээҕи студияҕа мин эһиэхэ доҕор-атас буола кэллим Айта Константинова. Бүгүн бэс ыйын сүүрбэ үһүс күнэ сэргэх сэрэдэ. Миин кытта бииргэ буолуҥ, көрөргө курдук студияҕа соҕотохпун, онон эһиги күүскүт көмөҕүт манна миэхэ бүгүн олус наада. WhatsApp нүөмэрдээхпит 89 14 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыттаххытына мин олус үөрүөҕүм. Онтон бүгүн историяҕа туох чахчылары баар диир буоллахха, ол курдук холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин судаарыстыбаннай сулууспатын күнэ эбит. Ону таһынан бүгүн Олимпиада аан дойдутааҕы күнэ. 1868 сыллаахха Америкаҕа Кристофер Лэттем Шоус бэчээттиир массыыҥканы айбыт. Кини сотору кэминэн түргэнник бэчээттииргэ табыгастаах QWERTY клавиатураны айбыта. Ону таһынан 1868 сыллаахха Америкаҕа Кристофер Лэттем Шоус диэн ити массыыҥканы айбыт диэтим. 1894 сыллаахха Парижка Пьер де Кубертен саҕалааһынынан аан дойдутааҕы Олимпиада кэмитиэтэ тэриллибит. Бу курдук бүгүҥҥү күн историятынан олус баай, онтон миин кытта бииргэ буоллахытына эһиги бүгүн олус элбэх ыалдьыттары билсиэххит уонна устуулары көрүөххүт. Халлаан туруга бүгүн хайдаҕый, ол туһунан сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга сарсыарда 7 чааска сүүрбэ, 22 градус сылаас, күнүһүн 30, 33. Илин эҥэргэ 16, 23, күнүһүн 24, 31. Соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 25. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 25 градус сылаас, күнүһүн 29, 32. Өлүөнэ алын тардыытынан 23, 24 күнүһүн 30, 32. Арҕаа улуустарга 17, 20 градус сылаас, күнүһүн 28, 31. Халыма Индигир улуустарыгар күнүһүн сарсыарда 7 чааска 11, 21 градус сылаас, күнүһүн 20, 25. Дьааҥыга 17, 24, күнүһүн 21, 28. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 7 чааска 3, 18, күнүһүн 12, 24. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 21 градус сылаас, салгын баттааһына 737 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 33-35 градус сылаас буолуоҕа. Ити курдук абытый, абытай куйаас да күннэр билигин олох сатылаан турар кэмнэрэ, онон үөрэ-көтө үүнэр күнү бииргэ көрсүөххэйиҥ. Билигин республика сүрүн соннарын көрөгүтүөр ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Ааспыт нэдиэлэ устата Саха сиригэр атыы-эргиэн кииннэригэр араас өҥөнү оҥорор тэрилтэлэргэ 757 рейдэ ыытылынна. Бэрэбиэркэ коронавирус тарҕамматын туһугар санитарнай ирдэбили тутуһуунан барда. Барыта 14 улууска уонна куораттарга ыытыллан административнай бэрээдэк иһинэн 14 боротокуол толордулар, 336 сэрэтэр, өйдөтөр кэпсэтиини ыыттылар. Мантан ыла Саха сирин онколог быраастара куртах уонна ноор ыарыыларын саҥа ньыманан эпэрээссийэлиир буолуохтара. Ол хайдах оҥоһулларын Москва профессора Игорь Хатьков онкологическай диспансертан быһа сибээһинэн ыйан көрдөрөн биэрдэ. Операцияҕа киһи этин хайыппакка эрэ кыратык тэһэ искэни ылан кэбиһэллэр. Онон мантан инньэ иэс ис-үөс ыарахан ыарыыларын эмтээһиҥҥэ саҥа кыах үөскээн эпэрээссийэни ыраах да регионнарга талбыт оҥорор буолуохтара. Онкологическай диспансербытыгар ураты күн буолар уонна саамай үчүгэйэ диэн бу Игорь Евгеньевич оҥорор эпэрээссийэтэ барыта республика үрдүнэн барытыгар бэриллиэхтээх саҥа технологиянан туһанан ити эмиэ сүрдээх ураты көстүү буолар уонна кини эпэрээссийэ оҥорбутун таһынан өссө биһиэхэ Москва куоратыгар хайдах онкологическай ыарыһахтары эмтээн, дьаһайан, маршрутизация оҥороннор үлэлии олороллорун туһунан бэйэтин опытыттан биһини кытары билиһиннэриэхтээх. Аан дойдутааҕы хомус киинэ Саха хомуһа диэн бөдөҥ каталог бастакы туомун бэлэмнээн таһаарда. Манна фонда матырыйаалларыгар олоҕуран республика 142 маастарын 628 хомуһа киирдэ. Хас биирдии хомус улуустарынан наарданан киэҥ быһаарыылаах каталог нууччалыы уонна Англия тылынан 500 тиражтаах таҕыста. Манна 17 үйэттэн саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ диэри чопчуланан тахсыбыт саха хомустарын сэргии көрүөхтэрэ. Көрүөхтэрин сөп каталог барыта үс туомнаах. буолуоҕа. Иккис туомун 2023 сылга былаанныыллар, онно араас омук варганнара киириэхтэрэ. Онтон үһүс таһаарыы биирдиилээн ааптардар коллекцияларыгар олоҕуруоҕа. Санатар буоллахха, билигин түмэлгэ 1700 кэриҥэ араас норуот хомуһа хараллан сытар. Сүрүн сыалбыт-сорукпут бу музейбыт уонна кииммит 30 сылыгар аналлаах буолуохтаах этэ. Онон арый даҕаны биһим бу срокпутугар кыайан бу хөп түбэһиннэрбэтибит гынан баран сыл аҥарын сыл аҥарын иннинэ бу каталог күн сирин көрдө. Бу саха классическай хомуһун форматын бүүс-бүтүннүү ойуулаан ойуулаан сиһилии суруйан хас биирдии уус аатын, улууһун аатын, нэһилиэгин аатын барытын сырдатан туран бу научнай оборокко бу каталог киллэрдэ. Онон холобура биһиги Бу каталог үтү туга диэн түмүгэ диэн бу биһиги сахабыт баайын интеллектуальнай баайын бэйэтин норуотугар сыһарда диэн биһиги өйдөбүллээхпит. Манан таһааран түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Павел Никифоровка сарсыардааҥы иһитиннэриилэри иһин махтал буоллун. Күн устата эһиги саха телевидениетыгар саҥа сибиэһэй сонуннары көтүтүмэҥ. Онтон бүгүн дьэ бу историяҕа туох чахчылары диир буоллахха, салгыыр буоллахха, 1927 сыллаахха Максим Аммосов салалталаах Саха АССР чинчийэр хамыыһыйа уурааҕынан Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын киин опытнай станцията тэриллибит. Мантан Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын үөрэтэр чинчийэр институт историятын саҕалыыр. 1889 сыллаахха бу күн бары сөбүлээн ааҕар, билэр Анна Ахматова Горенко нуучча бэйиэтэ төрөөбүт. Онтон сахалартан 1954 сыллаахха Иван Мигалкин бэйиэт, тылбаасчыт, оҕо суруйааччыта, публицист, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун председателэ уонна 1960 сыллаахха Виктория Яковлева саха хоһоонун бэйиэт чаҕылҕан айар үлэтин чинчийэр учуонай, тыл үөрэҕин билимин хандьыдаата. Ити курдук бүгүн төрөөбүт күннээх дьонноро баар эбит буоллаха, эһиэхэ эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ, WhatsApp-ка эһиги чугас дьонноргутун эҕэрдэлииргитин отун кэтэһэбит. Дорооболоруҥ, бастакы эҕэрдэ көтөн кэлбит. Дьүөгэбитин Анастасия Дмитриевнаны бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥүнэн НВК Саха нөҥүө эҕэрдэбитин ыытабыт диэбиттэр. Баҕарабыт баҕа санааҥ барҕара туруохтун, ыраламмыт ыра санааҥ туола туруохтун. Эҕэрдэни кытта Саргы, Сахаяна, Татьяна Дьокуускайтан диэн ыыппыттар. Ити курдук оттон бүгүҥҥү күҥҥүт өссө ситиһиилээх буоларыгар мэлдьи буоларын курдук гороскобу көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хой бэлэлээхтэр, ыраах айан табыллыыһы, араас майгылаах, олоҕу көрүүтэ туспа дьону кытта алтыһан санааҥ уларыйыа. Оҕус, кутталлаах халбархай суолга киирэн биэримэ, киэҥ көҕүстээх холку буол, бытархай дьыалаҕа күүскүн бараама. Игирэлэр, эргиэн эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, харчыга сэрэхтээх буол, утарсыылаах ураты күн күүтэр. Рак, тугун да табыллыбатыттан кыыһырыма, ыгылыйыма, инникигэ эрэллээх буол. Суолга сэрэхтээхтик сырыт, быраабыланы кэһимэ. Хахай, доҕотторгун кытта көрсүһүүттэн олус дуоһуйуоҥ, санааҥ өрө көтөҕүллүөҕэ, сынньанарыҥ быыһыгар налыйан хаалыма. Кыыс бэлиэлээхтэр, үлэҕэр эйигин өйүүр биир санаалаахтарыҥ суохтарыттан хомойума. Халлаан уларыйарын курдук, дьон санаата эмиэ түргэнник уларыйан сөп. Барытыгар тулуурдаах буол. Ыйааһын. Үлэҕэр, дьиэҕэр, уоккар барыта этэҥҥэ. Ис туругун бигэ. Суолталаах билсиһии баар буолуон сөп. Скорпион. Үөрүүлээх сонуну истэн сүргэҥ көтөҕүллүөҕэ, былааныҥ олоххо киириэҕэ, улахан малы атыылаһыаххын сөп. Охчут. Күннээҕи үлэҕин толорорго чуолкай буол, эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥын тупсар. Чубуку. Кыайыы, кыһалҕа, таптал барыта тэҥҥэ буолуох курдук. Кыраттан кыйыттыма, дьоҥҥо кыыһырыма. Күрүлгэн. Үлэҕэр умса түһүөҥ, дьон эрэ баҕатын толоро сылдьаҕын. Бэйэҕин умнума, үрдүктүк тутун. Балыктар. Дьыаланы саҕалыырга, айаҥҥа турунарга үтүө кэм. Саҥа саҕалаан эрэр бырайыактаах дьоҥҥо бааттаах күн. Ити курдук гороскобунан сиэттэрэҥҥит бүгүн күҥҥүт өссө ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун күндү доҕоттор. Дьэтун WhatsApp ситимигэр миэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук бүгүн куйаас да куйаас буолуо диэбиттэр, оҕуруоттарын хаартыскаларын ыыппыттар. Ким тугу олотто, ким интэриэһинэй эриэккэс үүнээйини олотто эһиги хаартыскаларгытын бу билигин теплицаҕа сылдьаргыт буолуо, онон хаартыскаҕа түһэрэн ыытаргытын көрдөһөбүн. Онтон дьэ бүгүн бу олус куйаас буолар Дьокуускай куоракка 33-35 градус буолар. Онон доҕоттор эһиги күн устата бу төбөҕүтүн харыстыы сылдьыҥ, күнтэн хаххаланыҥ уонна элбэх уута иһиҥ диэн сүбэлииллэр. Учуонайдар бэлиэтээбиттэринэн куйааска киһи организмыттан 1 литрэ уу көттөҕүнэ утатар, 2 литрэ толкуйдуур дьоҕурун намтыыр диэбиттэр, 3 литрэ мэйиитэ эргийэр. Онон сайыҥҥы куйааска, куйаас күннэргэ чэбдик бу сылдьарга элбэх уута иһиҥ. Онуохаттан араас бу муустаах лимонадтар да буоллуннар, муорустар да буоллуннар эһиги оҥостон иһэргит буолуо. Рецептаргытын эмиэ ыытаргытын көрдөһөбүт. Дьэ, билигин республика тэттик сонуннарын билиһиннэрэбин. Дойду президенэ Владимир Путин икки уонна онтон элбэх оҕолоох ыал дьиэтин атыыттан нолуок төлүүрүн тохтоторго этии киллэрдэ. Өскөтүн бу харчы салгыы атын дьиэни ылыыга туттуллар буоллаҕына, диэн российскай хаһыат суруйар. Ыалга оҕо эбиллэр, олорор кыбартыыралара бу ыалга кыараҕас буолар. Президент көҕүлээһининэн биир ньыгыл Россия съеһигэр эттэ. Кини бэлиэтээбитинэн билигин дьиэ атыытыттан подоходный нолуок тутуллар, икки уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр дьиэлэрин атыытыттан тутуллар нолуоктан босхолонолоругар этэбин. Өскөтүн кинилэр биир сыл иһигэр ол харчыны саҥа дьиэ атыылаһалларыгар туттар буоллахтарына диэн дойду президенэ бэлиэтээтэ. Бу күннэргэ үс ойуур хаһаайыстыбатын сиригэр-уотугар үөһэттэн салгын аалынан ыстаран ойууру солколоох үрүмэчиттэн эмтээһин саҕаланна. Рослесзащита филиал, филиалын хонтуруолунай чинчийиитин кэнниттэн Нам, Хаҥалас уонна Дьокуускай ойуурдарыгар барыта 204 404 хылай 4 га иэннээх сиргэ ыстарыахтара. 2021 сыл ыам ыйын 21 күнүгэр Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга уонна баһаартан куттал суох буолуутугар хамыыһыйа илии баттаабыт боротокуолугар Нам, Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат баһылыктарыгар ойуурга ыксаллаах балаһыанньа эрэсиимин киллэрэр туһунан соруйуллар. соруйуллар. Салгын аалынан көтө сылдьан үөһэттэн химическэй ньыманан ыстаран ойууру буортулуур, үөнү суох оҥоруу ыытыллар. Онон клонрин, инсектицид туһаныллар. Бу препарат дьоҥҥо сүөһүгэ куттала суох диэн бэлиэтииллэр. Ити курдук дьэ араас тэттик сонуннар билигин республикабыт саҥа күнүгэр олус элбэх буолуохтара. Эһиги бэйэҕит эмиэ бу нэһилиэккэ, улууска буолбут сонуннаргытын, ыытаргытын көрдөһөбүт. Онтон билигин эти-хааны чэбдигирдэ таарыйа хамсаныылары көрүөххэ. Үтүмэн үтүө күнүн булуктун күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин аатым Снежана, зумба хайысхатын тренера буолабын. Зумба диэн тугуй диир эбит буоллаххытына, зумба үҥкүү фитнес программа латиноамериканскай ырыаннан үҥкүүлэнэр хайысха. Ол эбэтэр зумба үчүгэйэ диэн хас биирдии киһиэхэ анаммыт бэлэмнээх уонна бэлэмэ да суох буол. Билигин мин эһиэхэ үҥкүүлээн көрдөйөм, эһиги үтүктэн иһин. La fiesta sigue y esto no para. Hasta la mañana el DJ con la música que te activa. La luna se esconde, el sol se prepara. Fiesta. Y la música sigue, no para, la noche es fiesta. Fiesta. Y la música sigue, no para, la noche es fiesta. тэтимнээх дьарыкпыт түмүктэннэ. Үчүгэй настроениены баҕарабын. Көрсүөххэ диэри! Ити курдук сарсыардаҕыт эрчимнээх, тэтимнээх буоллун, ону, ону кытта эһиги саҥа күнү кытта бииргэ буоллаххытына, олус бүгүн күҥүт туһалаах буолуоҕа. Онтон билигин бастакы бу студияҕа ыалдьытым номнуо бэлэм. Мин аттыбар билигин Дьулустаан Иванович Хон, Якут лес ресурс тэрилтэ генеральнай директора бу сарсыарда ыалдьыттыыр. Билигин оттон республика үрдүнэн баһаар, ойуур баһаара сытыылаан турар кэмэ. Билигин хас улууска бэлиэтэнэрий баһаар? Үтүө сырдыннан, күндү доҕоттор. Билиҥҥи турукка биһи 37 баһаар умуллара сылдьабыт. Уопсайа балтараа тыһыынчаттан тахха киһи үлэлии сылдьар. 131 единица техника. Ол иһигэр былаанаттан дьон иһигэр федералларбыт үлэлии сылдьаллар, күүс буоланнар. Анна Приморьеттан, ити Хабаровскайтан сүүстэн таха киһини үлэлэтэ сылдьабыт. Эбии кэлэн үлэлии сылдьаллар. Оттон балаһыанньа бу КПО диэн класс пожарной опасности үрдээн Сунтаарга, Ньурбаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ ЧС улуус үрдүнэн чрезвычайная ситуация в лесах биллэриллэн турар. Күүскэ үлэ бара турар. Онно бэҕэһээ Айсен Сергеевич эттэ дии республика үрдүнэн бу эмиэ балаһыанньа ыараабытынан ЧС в лесах диэн өссө биллэриллиэ. Онно ол көмө көмөҕө өссөттөн федеральнай резерваттан дьону өссө аҕалан үлэлэтэрбитигэр биһи ситиһэ дьабыт. Бу күннэргэ оттон этиҥ турда, көрбүккэ курдук. Бэҕэһээ холобура бэҕэһээ уон баһаары биһи хаҥа баһаары буламмыт умнулар дьабыт бу. Дьокуускай эҥин Магаан аттыгар, Ансыский тракка бар баһаар. Кыра площадьтааҕар даҕаны оттон түргэнник умуллара сылдьабыт пока күүс күүс пока тиийэр курдук. Онтон биллэн турар холобура бу киһи хин биир техника көмөтүнэн умулларар буоллаҕа дьэ төһө техника саҥа техниканан хааччылыын хайдаҕай билигин? Техника түрөтөр буллахаттан нас проект экология үлэлиир быйыл үһүс сыла. Мин этэр буллахпынаттан хаамай Биһиэхэ наадалаах кэмҥэ ити программа үлэлэтэ. Эрдэ техникаларбыт алдьатан тоҕуонус сыллардаах, 2 хаҥатык сыллардаах техниканы үлэлиир Эргэрэн, ыллан, ону билин хаҥа техниканы ыламмытыттан күүс эбиллэн диэбит курдук. Икки сыл устатыттан 63 единицаны ыллыбыт биһи, уопсайа. Онно быйыл эмиэ бу Түрдэн тахха түрдэнтэн тахха единица техниканы ылыктаахпыт. Онон хаҥардан дьон аны билин тиийбэтэ биһи бэлэтиибит. Трактористар, эти хоппардар, онон былааны быйыл правительство көмөтүнэн оттон 25 киһини эбии биэрдилэр. Штат онон 193 киһи буоллубут республика үрдүнэн. Хим бир аҕыйах диэн онтон бэлэтиибит. Онон ылахсан оттон биһи ити боппуруоһу туруораммыт поппардары трактористары эбэргэ туруорсуохпут. Онтон бу эһиги тэрилтэҕит Якут лес ресурс опсанан хайысхата өссө ханныкка туохха сытарый? Оттон сүрүн хайысхабыт диэн этим бу ойуур баһаарын умулларар именно наземная зона диэн бар, авиационная зона диэн бар, онон биһиэхэ бу населенный пунктар тастарыгар наземная зона диэн умуллара аһыныгар үлэлиибит. Ол үрдүнэн Ол эбэтэр буоллаҕына бу чугастыы үс час үс час үс час иһигэр биһи тиийэр буолуохтаахпыт диэн былааннанар. Оттон где-то миллион кэриэтэ ол гектар. Онтон авиационная зона буоллаҕына отуттан тахха миллион гектар. Ол аата 255 гектартан уопсайа. Онтон бу кутталы эрдэттэн баһаары эрдэттэн сэрэтии үлэтэ холобура нэһилиэнньэлээх пууннарга тиэттиҥ диноземнай диэтиҥ дии. Эрдэттэн сэрэтии үлэтэ хайдах ыытылларый? Бу муниципальнай тэриллиилэри кытта үлэлэһэҕит дуо хайдах? Оттон эрдэттэн биһи листовка тарҕатан, аншлаг туруоран, эмиэ заданиялаахпыт, государственное задание. Ол эҥэтинэн оттон үлэлэһэбит. Онно Министерство экологии ити лесничестволар диэн бааллар. Олор эмиэ нэһилиэнньэни кытта күүскэ үлэлииллэр. Онно бу именно булт хаҥатыгар кэмигэр буоллаҕына ну, патруль туруораннар ГАИ-ни кытта тахсаннар тахсан иһэр, тыаҕа тахсан иһэр дьону кытта кэпсэтэн били памяткалары биэрэннэр үлэ барар. Филиалларга диэн хайдах үлэлииллэрий? Хайдах үлэлэһэҕитий? Республика үрдүнэн оттон сүүрбэкки филиаллаахпыт. Уопсайа былааны били районнай центрдарга бааллар. Ол үрдүнэн оттон бу сезон кэмигэр билбэккиттэн биһи төрдөн үскэ диэри эбэбит. Кынан баран ол били биир, икки, үс киһини эбэн хоту улуустарга, атын нэһилиэктэргэ, кыра нэһилиэктэргэ дьону кыратык ылабыт, эбэбит. Онно туох сайабыллаҕына бу баһаарары мулларбакка биһи лесной кодексынан эти лесохозяйственные мероприятия диэн бар. Ол эбэтэр минерализованный полоса оҥорооһуна, противопожарный разрыв оҥорооһуна, ойуур суолун, аны ол полосаларбытын ыраастааһына, аны туох контролируемое выжигание диэн оҥоробут. Хаас онно күһүн, где-то үһүрбэттэн тахатыһынча гектар. Вот. Ону ити барыта эми биһи ол уже уолаттар үлэһиттэрбит буоллаана баһаарымыллар уолаттартан үлэлииллэр итеттүгэр. Онон биһи хайын эрэ буолбакка Устар сылы быһа дии. Устар сылы быһа үлэлиибит. Онто холобура бу ойуур баһаара буолбутун кэннэ чөлүгэр түһэрии уопсайынан үлэтэ хайдах ыытылларый? Холобура бу федеральнай уонна республиканскай иһин биир ойуурдара холобура арахсар буллаҕа дии. Бу холобура нэһилиэктэн чугас ойуурдары эмиэ чөлүгэр түһэрэ охсуохха наада буолуо. Хайдах уопсайынан ити үлэ барарый? Оттон дьигинэн биһи ойуурбут били самозарастание диэн бут туох методика быһыытынан. То есть бэйэтэ умайан бэйэтэ үүнүөхтээх, тахсыахтаах. Биһи буоллаҕына эмиэ туохтаахпыт, хадаанньалаахпыт республика үрдүнэн площадь аҕыйах пааканан баран санитарные рубки диэн. Ол аата үүнэн истэҕинэ биһи рубки прореживания диэн били молоднягын ыраастаан үчүгэйдик ойуур үүнэрин ситиһилээхтик үлэ үлэ ыытабыт. Ол үрдүнэн оттон ити лесной кодексынан линейщиктэр бааллар, ити газ, Газпром тэрилтэ кинилэр ити кэрдибит площадьтарынан иҥэлэринэн олордуохтаахтар. Ити үлэни биһи ыытабыт, эми компенсационное лесовосстановление диэн ааттаах үлэ. Ону сыл ахсын республика үрдүнэн диэтэ 10 тыһыынча гектар кэрдиллэр. Ойуур маһа. Ону оччо же туох площадьтаах территорияны олордуохтаахтар кинилэр. Ону биһи кинилэри кытта контракт түһэрсэммит үлэни ыытабыт. Оттон иккис сылбыт быйыл. Былырыын үлэлээбиппит, онно быйыл эмиэ бу контракт түһэрсэммит үлэлэһэ сылдьабыт улахан компаниялары кытта. Сөпөндөн дьоҥҥо норуокка туһаайан туга этиэххин сөбүй? Норуокка туһаайаммын оттон этиэм этэ ити биһи хаас өттүгэр онно күһүн өттүгэр көрөбүт. Дьон эппиэтинэһэ суоҕуттан дьалайаҕыттан баһаардар тахсаллар үксэ. Бу билигин, например, Үөһээ Бүлүү Ньурбаҕа, Сунтаарга улахан баһаардар турдулар, ити барыта дьон буруйа. Дьон буруйуттан тахсар Дьон буруйуттан таҕыста, ити хааска өттүттэн өссө умайа тураллар. Онон былаана ойуурга сылдьарбытыгар сэрэхтээх буолуохха наада. Билиҥҥи туруккаттан бу отуттан тахха төрдүнчэ градус. Онон кыратык туора табаах да барахтан эрэ билин олох күлүм гына умайа тахсар, умайан тахсар. Онон хэринэн сылдьыахха наада диэн. Оттон биһи саха норуотуттан биһи бэйэбит айылҕабытыгар сыһыаммыт харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт диэн оттон биһи ыҥырабыт. Онон үлэ ол өттүгэр барыахтаах диэн онно олохтоох нэһилиэнньэ улуус баһылыктара өттүгэр эмиэ күүскэ үлэлиэхтээхтэр диэн. Ойуур оттон этэллэрин курдук ойуур бу сир тыҥата дииллэр, онон биһиги бу айылҕабытын харыстаатахпытына оттон сибиэһэй салгыннаах чэбдик буор буллахпыт дии. Дьулустаан Иванович эйиэхэ сарсыарда бу кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал буоллун, кыдьыттаҕын ойуурбутун харыстыаххайыҥ, баһаар отун айын аайы аҕыйаан истин диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Махтал. Атын биэрибитин салгыы ыытабыт. Билигин бу саха литературатын сайдыытын, кини инники кэскиллээҕин атын омук бу тылынан тылбаастааһын буолар. Дьэ бу саха литературатын сайдыылаах туруктааҕын көрдөрөр холобур буолар. Ааспыт нэдиэлэҕэ эрэ биһиги бу айымньыбытын серб тылынан тылбаастаабыттар. Онтон билигин дьэ ханнык тылынан ханнык айымньы тылбаастаммытын Марианна Ефремова сюжетыгар көрүөххэ. Бэс ыйын 17 күнүгэр ыраах Сербия дойдутугар Панчево куоракка айар талаан сүдү холобура буолбут саха народнай суруйааччыта Николай Лугинов «Пути небесные, пути земные» диэн хомуурунньугун серб тылынан тахсыбытын сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэни серб тылбаасчыта, прозаик Милевое Бачевич бэлэмнээн таһаарбыт. Тэрээһиҥҥэ Сербия тылбаасчыта Александр Чотрич уонна биһиги биир дойдулаахтарбыт сахалар киэн тутта ааттыыр, убаастыыр, ытыктыыр киһибит Алексей Елисеевич Кулаковскай сиэнэ, Лариса Реасовна Кулаковская уонна Николай Алексеевич аймахтара Эдуард Лугинов дьиэ кэргэнинээн кыттыыны ыллылар. Тылбаасчыт Миливоя Бачевичка Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министрин махтал суругун туттардылар. В эти белые края вновь и вновь приеду я, чтобы увидеть, как танцует якутяночка моя. Бачевич эрдэ Николай Лугинов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан трилогия романын уонна саха омук бөлүһүөгүн Өксөкүлээх Өлөксөй өй уонна сүрэх мөккүөр айымньытын тылбаастаабыта. Оттон билигин Алампа 1929 сыллаахха бэйэтин ыар тууйуллуутун сэгэтэн ааспыт Ыллыым ээ, ыллыым хоһоонун тылбаастыы сылдьар. Бу курдук саха литературата киэҥ эйгэҕэ атын омук тылынан тылбаастанан тахсара элбэҕи этэр. Саха литературатын сайдыытыгар маннык хабааннаах ситим хаһан да быстыбатын диэн эрэнэ хаалыахха. Дьылбыт саамай кэтэһиилээх кэмэ самаан сайыммыт кэлбитинэн, үтүө сарсыарданан диэн тураммыт биэрибитин салгыы ыытабыт. Эһиги илдьиттэргитин 894 279 22 62 нүөмэргэ ыыталаан иһиҥ. Төһө кыалларынан эһиги эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, сонуннаргытын ааҕан иһитинэриэхпит. Дьэ манна дорооболорун Мэҥэ Хаҥалас чүүйээтигэр чүүйэтигэр олорор убайбытын Дьөгүөр Дьөгүөрэбиһи бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай буол, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттана тур диэн балтыларыҥ, быраатыҥ Дьокуускайтан эҕэрдэтин ыытараллар. Бүгүҥҥү сайыҥҥы күҥҥэ оҕобутун Арина Терентьеваны 15 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бэҕэһээ аҕабыт Валерий Терентьев төрөөбүт күнүнэн эмиэ ититик истиник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Таптыыбыт, барыта этэҥҥэ буоллун. Дьэрэ, манна буллаҕына, дьэ эмиэ Интэриэһинэй эҕэрдэлэр кэлэллэр. Күндү убаастыыр таайбытын Саха Республикатын көҥүл тустууга үтүөлээх тренерин Таатта улууһун бочуоттаах гражданинын Кочкин Иннокентий Семеновиһы төрөөбүт төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит чэгиэн доруобуйаны куруук маннык чөл сырыт өссө да элбэх ситиһиини дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну куораттан Тааттаттан Винокуровтар, Басовтар, Никоновтар эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Күндү убаастыыр таайбытын аһаа дьымына аахтыбыт, хаста да ыыппыттар эбит. Тапталлаах аҕабыттын Семен Федоровы үрүҥ күнү көрбүт үтүө мааны күҥҥүнэн ититик истинигэ эҕэрдэлиибит диэбиттэр чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт олоххо тапталын күүһүрдүн. Ити курдук эҕэрдэлэргитин биир-биир ааҕан иһитинэриэҕим. Дьэ, билигин республика сүрүн сонуннарын көрүгүтүгэр ыҥырабын. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүн студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Россия олохтоохторо Турцияҕа сынньана баралларыгар аан арылынна. Тур путевканы ылан аны муораҕа сөтүөлүү барыахха сөп. Санаттахха эрдэ муус устарга коронавирус инфекцията тарҕанара бэрдиттэн Турция былаастара салгынынан көтөн кэлиини тохтоппуттара, ол кэннэ ыарыыга сыстыы икки төгүл кыччаабыт. Үөрүүлээх түгэни баттаһа туроператордар путевканы атыылаан саҕалаатылар. Онно барарга киһи ПЦР-тест туттарар эбэтэр вакцинацияны толору ааспыт буолуохтаах сертификатын көрдөрөр. Бу күннэргэ Амма улууһугар бэйэҥ маскын олор диэн акция саҕаланна тэрээһин подполковник Гордость Якут 2019 сыл эколог доброволец анал бириэмийэтин лауреатта Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо Иван Мохначевскай сырдык аатыгар ананна. Иван Иосифович төрөөбүт Амматын айылҕатын харыстааһыҥҥа үгүс үлэни ыыппыт дьиҥнээх патриот киһи этэ. Кини 2015 сыллаахха дойду үрдүнэн ыытыллыбыт Кыайыы ойуура акцияны өйөөн Аммаҕа мас олордо. олордооһун үлэтин көҕүлээбитэ. Бырайыак сүрүн ис хоһооно Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттар ааттарын үйэтитии, кинилэргэ сүгүрүйүү бэлиэтинэн буолбута. Күн бүгүн Иван Мохначевскай бырайыагын салҕааччылар элбэхтэр, улуус олохтоохторо бэйэҥ маскын олорт диэн акцияны өйөөннөр тэрилтэлэригэр, дьиэлэригэр талах мас арааһын олордоллор. Бу акцияны нэһилиэнньэ олус сэргии иһиттэ уоннаттан биирдиилээн дьоннор хайыы-үйэ акциянан мас олордон бэйэлэрэ кылааттарын киллэрдилэр. Бу акция түмүгүнэн сыллата улуус хас биирдии улуус олохтооҕо мас олордуохтаах уонна акциябыт хас сыл ахсын салҕанан бара туруоҕа. Норуокка киэҥник биллэр мелодист, ырыа ыллаары ырыа автора, дьүрүлгэн түмсүүнү салайсан үлэлэспит дьоннортон биирдэстэрэ республика культуратын туйгуна сүүрбэһис үйэ сүүс ырыатын биир автора, республика ырыа айааччыларын уонна толорооччуларын союһун чилиэнэ Иван Иванович Аргунов Ырыа Уйбаан төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн өйдөбүнньүк үйэтитии мемориальнай дуосканы туруордулар. Төрөөбүт үөскээбит олорбут дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Моорук нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бэлиэ күҥҥэ Иван Аргунов тэҥҥэ үлэлээн, айан-тутан алтыспыт доҕотторо бииргэ төрөөбүттэрэ уола олохтоохтор кыттыыны ыллылар. Мооругум, суолам эдэр ыччата бу барыта сиэн бэйэм оҕолорбун кытта хаастыы оҕолор мин убайбын наһаа үчүгэйдик саныылларыттан бэйэм астынаан, дуоһуйан олох кынаттаах курдук сананным. Сүрдээх улаханнык махтанабын уонна бу кэлэр көлүөнэ ыччат бары биллиннэр диэммин Бу биллиннэр диэн бу оҕолорум маннык мемориальнай дуоска оҥорбуттарыгар сүрдээхтик махтанабын. Бары этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Хасырдааҥы сонуннары иһиттигит, биирибитин салгыы ыытабыт. Миэхэ номнуо студиябар икки сылдьыттар кэллилэр. Чөл олох чэгиэн турук диэн биһиги кэпсэтиэхпит. Бүгүн тиэмэбит дьакыдьык даҕаны чөл туруктаах буоларга дьулуһуу диэн буолар сөп. Онтон бу киһи туох эрэ идеялаах, туох эрэ бырайыак бу олоххо общественнай үлэҕэ көхтөөхтүк кыттыан баҕарар буоллаҕына, кини бу араас граннарга кыттыан сөп эбит. Бу грант көмөтүнэн араас проекттары оҥорон бу киһиэхэ күүс-көмө буолуохха сөп эбит. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Лена Баишева, Лотос коммерческая суох тэрилтэ тэрийсээччитэ, Женщины-автолюбители Якутии ассоциация халайааччыта уонна Лия Неустроева, Лотос коммерческая суох тэрилтэ тэрийээччитэ, психиатр, нарколог, быраас. Үтүө сарсыарданан сайын кэлбитинэн эһигини эҕэрдэлиибин. Дьэ, бу чөл турук уонна Чэгиэн турук диэн бу холобура эһиги проектааҕа эбиккит. Бу туһунан эһиги проекка кыттыбыккыт, граҥҥа кыттыбыккыт. Аха, бу туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээн, тоҕо анаан-минээн бу проегынан быйыл сылга кытынна? Үтүө сарданан, күндү көрөөччүлэр. Бу аспыт неделяҕа биһиги фонд президентских фонд президентских грантов эмиэ конкурс кыайдыбыт. Проекпыт аата «Трезвость. Норма жизни» диэн. Ол проект биһиэнэ быйыл Мархаҕа буолар. Микрорайон Марха куорат кытыытыгар. Лена Матвеевна, мин билэрбинэн эһиги бу ассоциацияҕа «Женщины автолюбители» диэн ассоциациятынан эһиги олус элбэх бу проекка кыттаҕыт уонна оттон үксүн ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буолаҕыт дии. Хаһааҥҥыттан бу граҥынан граҥҥа кыттаҕытый? Уопсайынан мин общественнай үлэм Ити үлэбинэн Женщины-автолюбители Якутии ассоциация руководителебын, салайааччытабын. А так бэйэм атын үлэлээхпин. Бу общественнай үлэбит биһиэнэ 2002 сыллаахтан сир шарын эргийэ барыахпытыттан саҕаламмыта. Уонна автоледилар, хаами бастакы автоледилартан саҕаламмыта. Онтон урут барыта босхо этэ общественнай үлэ. Бэйэм баҕараҕын, бэйэм гынаҕын. Ити женсоветтар эҥин обычно барытын босхо оҥороллор этэ. Онтон 2016 сыллаахтан грант диэн баар буолбута. Россия туоҕа салайааччыта өйдөөн ити омук сиригэр эмиэ оннук эбитэ. Бу общественнай үлэ дьон просто үлэтинэн уонна дьиэтинэн эрэ олоруохтаах. Дьон маннык уопсай бу дойдута үчүгэй буоларыгар кыһаллыахтаах. Тугу эрэ бэйэтин интэриэһинэн эмиэ тугу эрэ дьарыктаныахтаах, оччоҕуна олохпут үчүгэй буолар. Тулалыыр эйгэбитин бэйэбит тэрийэбит. Ол иһин били барыта бэлэм курдук буолбатын курдук. Да, уонна били мөҕө-мөҕө кэтэһэ-кэтэһэ олорботторун курдук киһи бэйэтэ дьарыктаныахтаах диэн оннук арыйбыттар. Ол иһин Хаха таһыргар бу Россия дөрдүнэн конкурстары биллэрэллэр. Онно общественный тэрилтэлэр кытталлар. Онно НКО диэн, социально ориентированный НКО диэн кытталлар. Ол оннук 2000 уһаттаһылаахтан биһи кыттабыт. Оны хаамай бастакы проекттарбыт 17, 18, 19 сыллаахха биһиэнэ чөл олоҕу сөргүтүү диэн күһүр уонна Таймылыыр бөһүөлэгэр Булун улууһугар буолбута. Ол проекттарбыт үчүгэй баайтык ааспыттара. Особенно Таймылыырбыт топ-100 лучших проектов России буолбута. Бу карточканы көрөбүт экраҥҥа бу бэйэҕит айаннаан иһэҕит быһылаах дии. Бэйэбит автоледилар айаннаан тиийэбит. Олус үчүгэй. Онтон Лия Михайловна, бу эһиги тиэмэҕит тиэмэҕит чөл турук диэн дибат да. Хайдах туох санааттан бу бырайыагы суруйбуккутуй? Мин уопсайынан бэйэм идэбинэн психиатр-наркологпын. Сотору 30 сыл буолар бу аргына, аргына эмтээһинэн дьарыктаммытым. Ону була үлэлиирим тухары бу биһиги республикабытын бартын хоту районнарын, уопсайынан бартын районнарын бартын кэрийэммин, аргылааһын проблемата наһаа улаханнык күүскэ турар эбит. Кэнники бириэмэҕэ уопсайынан итинник ити араҥа дьоҥҥо улахан болҕомто олохсуох. Сөп. Эмтээһин проблемата эмиэ наһаа улахан. Билиҥҥи, например, туох аргыттан эмтэннибиттэн биир укуол ылан бараннар олох эмтэммит курдук сананан кэбиһэллэр дьоннор. Эп-эдэр оҕолору, уолаттары аҥарда 20 саастарын ааһаттарын кытта начинает бу кодировать, укол туруораллар. Оннук диэн буолбатах, аргылааһын диэн алдьархай ыарахан туохха киирэр ыарыыга киирсэр. Один из трудно излечиваемых состояний болезней. Ол иһин баллаана эмтиэххэ наада кинилэри ити ыарахан ыарыттан ыарыны ыарыы курдук серьезно эмтиэххэ наада. Ол иһин ол, ол санааттан биһи бу Лена Матвеевналыын кыттыһаммыт туох арыйдыбыт бу Лотос клиника астыбыт. Сүүрбэ сыллаахы февральга лицензиябытын ылбыппыт уонна бу сентябрь ыйтан февральтан сүүрбэ сылтан үлэлээн бардыбыт, сотору биир сыл буола үлэлээбиппит. Онно биһи олох атыннык эмтиибит ити аргылааһыны. Дьэрэ хайдах эмтиигитий? Аха, биһиэхэ баланы ол аҥардас биир уколунан эрэ бүтэн хаалбат. Потому что бу киһини бары түттэн барыттан көрүөххэ наада. Уопсайынан аргылааһын диэн өй-санаа, дууһа ыарытыгар киирсэр. Аха. Ол аата баланы бу киһиэхэ өйүн санаатын төннөрүөххэ наада. Вернуть разум диэн. Хөп да иһэр киһи акаары курдук буолан хаалар. Дьэ тугу да улаханнык өйдөөбөт, иннин кэннин быһаарбат. Аха, туох баар били семьятын, оҕотун иҥин туһунан барытын умнан, аргылыыр эрэ, абырахтанар эрэ туһунан толкуйга түһэн хаалар. Ол ити ыарыы улахан туга буолар, симптом, ну, поражение да. Ону болуна эмтээн ити өйүн санаатын киһи төннөрөр. Олох реально төннөрөр. Ол иһин ону просто күн аайы кэлэн үчүгэйдик эмтэниэххэ наада. Итиннэ улахан дефицит, витаминный дефицит, аминокислотна барыта микроэлемент барыта тахсан хаалар хааннарыттан. Ону барытын төттөрү уктаххына, эмтээтэххэ киһи чөлүгэр түһэр. Оннугунан биһи дьарыктанабыт. Өнө сүрүн сылгыт соруккут эмиэ бу проекткытынан туох буоларый? Чөл турук буоллаҕа дии. Аргыттан тэйээһин диэн. Аха, аргыттан эрэ буолбатах, наркотик эмиэ билигин наһаа улаханнык баран эрэр. Табахтааһын да баар. Лудомания диэн тоже это оонньууллар, фанбетка хаччы бөҕөнү угаллар. Ити дьаха улахан проблема дьиҥинэ. Ол эбэтэр эһиги сынаҕытынан бу уйулҕа өттүнэн күүс-көмө буолааһын буолар да? Да уйулҕа өттүнэн аха төннөрөөһүн үчүгэй чөл туруктарга төннөрөөһүн диэн. Киһи бэйэтэ чөл туругунан олоруохтаах була өйүнэн санаатынан олоруохтаах. Сөп, уонна холобура бу эһиги проеккытыгар хуруйбуккутунан лектордар эмиэ күүс-көмө буолаллар эбит дии. Биһиги буоллаҕына, отто бастаан ол общественнай үлэ курдук автоледилар дьарыктаннахпыт дии. Онтон уже улам-улам бу Лия Михайловна хотуннан эҥин дьаһайдьан бараммыт, улам-улам это уже профессия, уже үлэ буолла. Онно ано лотос диэн буоллаҕына тэрилтэ, онно наркокабинет, ол гынан баран кини хим биир НКО. Ол аата кини некоммерческай уонна туохха граҥҥа кыттар кыахтаах. Гран ылар кыахтаах. Социально ориентированный именно. Биһи проекпытын Мархаҕа буоллаҕына холобура Биһини анаан-минээн Марха оройуонунда Биһи конкретно проекка бу именно Мархаҕа аргы маҕаһыынан аҕыйатыахпытын баҕарабыт. Сыалбыт сөп. Потому что аргы маҕаһыына элбэҕэ көрдөрөр аргыны иһэллэрин, атыылаһалларын. Аргыны маннык атыыласпаттара, наһаа ылбаттара эбитэ буоллар, аргы маҕаһыына арылын да арылын буолуо суох этэ. Ону атыылаабакка таах туруо суох этэ буоллаа дии. Куорат бу Дьокуускай куорат эмиэ ону наһаа көрдөрөр. Ити аргы маҕаһыына элбэҕин дьон бары көрөҕүт дии. Барыта ремикс, барыта типок. Ол аата дьоммут, биһиги эдэр ыччаппыт, биһиги эдэр ыалларбыт, оҕолорбут, сиэннэрбит бары ону атыылаһаллар. Улахан дьоннор эмиэ. Дьиҥинэн биһи санаабытынан биһи бэйэбит аргыны олох испэппит. Бырааһынньыкка да испэппит. Вообще наадата суох ас дии саныыбыт. Туһата суох, олох наадата суох ас дии саныыбыт. Ону лектордар көмөлөһүөхтэрэ, уонна командабытыгар 30 сыл оскуолаҕа үлэлээбит физика учуутала баар, Мархаҕа, сүүрбэ сыл поликлиникаҕа Мархаҕа үлэлээбит медик баар, оскуола психолога баар. Ол кинилэр бары хамаандабытыгар бааллар уонна кинилэр билэллэр Марха олохтоохторо. Ханнык ыалга туох көмө наадатын, ханнык ыал көнүөн сөптөөҕүн. Оччоҕуна хаһааҥҥыттан саҕалыыр планнааххытый? Биһи проекпыт первый сентябтан, первый сентябка диэри, ровно биир сыл. Балаҕан ыйыгыттан саҕалаабыт. Проект обычно сроктаах болар, биһиэнэ биир сыллаах. Ону били оскуола арылларыгар, ровно 1 сентябрьга Марха түөрт оскуолатыгар, кадетская школаҕа эмиэ биллэрии буолар. Сөп. Онтон үгүс көрөөччүлэрбитин тирэһиргээбиттэрэ буолуо, биллэн турар, билигин кистэл буолбатах, пандемиянан аһылтаан билигин дьиэҕэ олоруу, тууйуллуу игин кэмэ буолан дьон аргыга ылларар эмиэ үксээбит диэн бэлиэтииллэр. Онтон бу холобура эһиги эһиэхэ бу лотоска кэлиэн баҕарар дьоннор хантан булуохтарын сөбүй эһигини? 2GIS. Ано лотос. 2GIS, ано лотос. Сөп, онон билигин интернет үйэтигэр эһиги 2GIS приложениеннан сыһыарынан буллахытына, лотос диэтэхитинэ, онтон эһиги булан ылыаххытын сөп, уонна күүс кеме булуох. Инстаграм онно бар. Уонна Инстаграмҥа эмиэ бааргыт да. Бүтүн Илья Михайловна, өссө эһиги бу хас эмэ сыл үлээтэххитчи орто хаастарынан холобура бу Хас сааһыттан бу киһи ылларарый холобура? Уопсайынан ордук кимнээх элбэхтэрий? Кэрэ ыҥырдар дуу эбэтэр эр дьоннор дуу? Туох диэн буолар? Чэ сүүрбэлэрин кэнниттэн улаханнык ылларааһын диэн баар. Биэһиннэригэр дылы. Вот основной костяк. Это самый работоспособный возраст. Эпте. Дьахтар эр киһи диэн арардахха оттон араха почти аҥаар-аҥаар буолара дуу хайдах дуу. Дьахтар билигин аргылааһына наһаа элбэх. Дьиэлэригэр сытан эрэн иһээһин, соҕотох соҕотох сытан эрэн иһээһин диэн наһаа улахан причина баар үһү. Уонна уопсайынан ити аргылааһыҥҥа билигин кэнники соҕотохсуйуу диэн проблема баар эбит. Одиночество диэн. Ол аата хаһан да кэргэн буолбатах дьээдьэлэр бааллар, дьахталлар да бааллар үһү. Олору хайдах эрэ гынан ыал оҥордоххуна ити вообще улахан проблема эдигинэн между прочим вот это вот одиночество. Улуустар иҥин хайдах эрэтинэн тугу эрэ үлэлэһэллэрэ эбитэ буоллар дуу хайдах дуу. Аха. Уонна билиҥҥи вообще Ола хайдар ыччаттарбыт ити уон хэттэлээх игин оҕолор игин улаханнык аргы диэки улаханнык охто иликтэр между прочим. Аха, ну кэнники отут, 36-лаахтар, 42-лээхтэр игин вот основной возраст ити сылдьар. Самый иһэр кэмнэрэ. Отуттарыттан үөһээлэр диэ. Аха, 36-лаахтар тоҕо наһаа элбэхтэр. Киһи билэми дьиксинэр. Туох эрэ сылларга төрөөбүтү да хайдах. Сеп мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Ити биһиэхэ оҕолор маны Инстаграмҥа эҥин дьэ фужердаах эҥин наһаа барыта бырааһынньык. Бырааһынньык таатыннар баһаалыста. Оонньоотуннар, сүрдүннэр, көттүннэр, но аатыннар, но маннык аргы вообще туохха да Ону ону гынаннар ити дальше иһэн кэһэллэр. Ону дальше постоянно оннук төбөлөрүгэр хаалан хаалар, хааннарыгар хаалан хаалар уонна ыраарбат. Онтон атын бырааһынньык буолан кэлэр. Барыта бырааһынньык. Отун дьэ кыдьыктаҕына билигин эдэр чаттар ону күүскэ өйдөөннөр, инники олохторун бу хабардаан кэбиспэтиннэр диэн баҕарыахха. Лена Матвеевна уонна Лия Михайловна сарсыарда кэлэн бу олус интэриэһинэй бырайыаккытын кэпсээбиккитигэр махтал буоллун. Чөл туруктаах буолухайын. Ыҥырбыккытыгар махтал. Бэс ыйын хүрбэ алта хүрбэһэттэ күннэригэр Туймаада стадионугар сылын аайы ыытыллар дьэ бу Дыгын оонньуута олох бары кэтэһэ саха норуота бары кэтэһэр буолуохтаахтар. Күрэхтэһиигэ быйыл кимнээх кыттар эбиттэрий уонна дьон-сэргэ кимиэхэ ордук ыалдьар эбитий, кими кэтиир эбитий? Ол туһунан биһиги биирдэлээхтэрбит Иван Бушуев уонна Добун Иванов бэлэмнээбит сюжеттэригэр көрүөххэ. Саха дьоно былыр-былыргаттан уһун кыһыны кыстаан, алаас алааһынан, улуус улууһунан мустаннар ыһыах ыһаллар. Бу ыһыахха Дыгын саҕаттан үгүскэ кубулуйбут боотурдар оонньууларын тэрийэллэр. Дьэ ол курдук быйыл бэс ыйын хүрбалты сүрбэһиттис күннэригэр Туймаада стадионугар Дыгын оонньуулара ыытыллыаҕа. Бу күрэскэ быһый бөҕөс көрүҥнээх сахабыт чулуу боотурдара күөн көрсүөхтэрэ. Уонна кыайыылаах үрдүк аатын ылар иһин киирсиэхтэрэ. Кыайыылаах үрдүк аатын ылар иһин 12 бөҕөс кыттыаҕа. Ол курдук, Леонид Филиппов, Вячеслав Дьяконов, Дьулустан Ноговицын, Николай Матаннанов, Егор Филиппов, Тимофей Большаков, Артем Варданян, Владимир Федоров, Павел Друзьянов, Дмитрий Петров, Никита Новгородов уонна Айсен Елисеев. Дьарыт Уйбаан, быйылгы Дыгын оонньууларыгар сэттэ көрүҥ түмүгүнэн ким кыайыылаах үрдүк аатын ылыа дии саныыгын? Онтон эппиэттииргэ уустук, ол гынан баран ханнык баҕар спортсмен хайа баҕар көрүҥҥэ олус кыахтаах, олус талааннаах, ол иһин ким кыайара биллибэт дии саныыбын. Сөп, минэйин кытары олус бэккэ сөпсөһөбүн. Ол курдук биһиги бүгүн Дьокуускай куорат олохтоохторуттан Дыгын оонньууларын туһунан санааларын истиэхпит. Уонна кыттааччыларга баҕа санааларын этиэхтэрэ. Эһиги быйылгы Дыгын оонньуутугар ким кыайыаныгыдый? Быйыл бэтим ата. Тан биир кыайбыжы киһи кыайдырау диэн. Егор Филиппов. О, Федоровтан билбэтиэм дебый хайыр кайыр. Кыттааччылар отон бар эйдемнэхтик үшө бадеге тэҥҥэ кытынныннар. Уонна тон ким кыахтаах ол кыйдын. Филиппов, наверное. Билбэтим. Матаннанап сүрдүк дьарыктанан кыайдын диэн. Бағанам. Матаннанов. Егор Филиппов кыайдьабын. Уолатта бары үчүгэй байалар, киһи көрөн астынар. Ата ким күстээх ким бэлэмнэммит кыайдын. Мин ити эрбаҕайы ити ким уолун сөбүлээбитим. Дьяконов уолун. Үчүгэй баатык уонна ааспыкка бастаабыт Филиппов. Үчүгэйдик кытыннаннар. Кинилэр киһи көрөн астынар. Леонид Филиппов. Кыттыылаахтарга тон Шөйдүк туга эсиите хоох киселлэригэр баарабын онно тыгаһаннаах киселлэри күүдэбит булда. Дыгын оонньуулара буолара олох аҕыйах хонук хаалла. Хас күн аайы кыттааччылар бэлэмнэрэ дьарыктара күүһүрэн иһэр. Биллэн туран, улахан кыайыы күүстээх үлэттэн элбэх дьарыктан кэлэр. Оттон бу Дыгын оонньуута диэн онтон өбүгэлэрбит бэлэхтээн хаалларбыт көрүҥнэрин түмэ таппыт. Бу саха эр киһитэ төһө эргиччи хайдылаан көрдөрөр күрэх буолар диэн. Онон бу кэнники кэмҥэ ситэн-хотон, таһыма үрдээн, дьон-сэргэ биһирэбилин сүрдээх улаханнык ылла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Боотур бу спортивнай клубка уопсайа сэттэ уонча уол дьарыктанар. Онтон бу Дыгын оонньуутугар сүүмэрдэнэн сэттэ уол быйыл кыттар. Ол онтон бу инники буолбут сыллардааҕар саамай элбэх Бу бэйэм иитиллээччилэрим киирбиттэр, киирдилэр быйыл сэттэ киһи. Бары билэрбит курдук быдырын быйыл көрөөччү туһук буолла. Аны бу көрөөччү туһук буолар күрэхтэһии маны кыттааччыларга спортсменнарга хайдах дьиҥ Тон кэмиэннэ киһититтэн тутулуктаах буолуо дии саныыбын. Холобура, миэхэ тус бэйэбэр көрөөччү уһуоҕа кыдьык охсулаах буолуо эбитэ буолуо. Көрөөччү баар буолла киһи быдан арыллан, эниэтигэр күүгэр күүс эбиллэн, киһи үчүгэйдик быдан турукка киирэригэр игин көрөөччүлэр, ыалдьааччылар бааллара көмөлөһөр диэхинин. Онтон холобура былырыҥҥы кыайыылаах Леонид Филиппов били триумфка ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа буолан туран этэн турар, холобура онно эмиэ көрөөччү да буолбута. Ол онно бу көрөөччү баара уһуоҕа холобура киниэхэ оруола уһуо. Онтон бу Буолаары турар Дыгын оонньууларын сэргээн, сэҥээрин, уолаттарга күөх экран да нөҥүө буоллар ыалдьын, үчүгэй тыҥааһыннаах киисилэ буолаллар диэн биһи кэтэһэ күүтэ сылдьабыт. Онон быйыл Дыгын оонньуулара төһө да көрөөччүтэ суох ыытылларын иһин, сылтан сыл аайы өссө интэриэһинэй уонна тыҥааһыннаах буолан иһэр. Кыттааччыларга барыларыгар үрдүк ситиһиилэри уонна кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Ити курдук Дыгын оонньууларын олох кэтээн, манаан сахабыт телевидениетыгар олох хас биирдии киһи олус кэтэһэр буолуохтаах. Аҕыс чаас биэһин биир мүнүүтэ ааста, биирибитин салгыы ыытабыт. Айар кинигэ кыһатын менеджерэ миэхэ бу сарсыарда саҥа кинигэлэри кэпсиэҕэ Ньургуяна Павлова. Ньургуяна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, ханнык кинигэлэр билигин саҥа таҕыстылар? Мин көрдөхпүнэ, дьэ, олус үчүгэй билигин кинигэ эн кэпсээри сылдьаҕын, кэпсээри олороҕун? Айар кинигэ кыһата ааҕааччыларбытыгар анаан дьоһун бэлэҕи оҥордо. Ол курдук саха народнай суруйааччыта Далан Тыгын Дархан диэн кинигэтэ таҕыста. Исторический исторический роман хаттаан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ наһаа үчүгэй обложкалаах. Тыгын Дархан киинэ хаартыскатыттан ылыллан киһи хартыына курдук чугас дьонугар бэлэхтиэн сөп. Бу кинигэ 2000 экземплярдаах таҕыста, онон успейдан ылан ааҕын. Бу классика хас биирдии ыалга классика буолбут кинигэ буолар буллаҕа дии, маны буллаҕын Хас өссө. биирдии ыал библиотекатыгар наадалаах кинигэ Тыгын Дархан Далан кинигэтэ. Сөп. Ол курдук өссө Амма Аччыкыйа сааскы кэм кинигэтэ бастакы барыйаанынан таҕыста 1904 сыллаахха суруллубут барыйаана. Ити барыйааны критиктэр уус-уран таһымынан ордук уонна дьиҥнээх авторскай барыйаан диэн ааттыыллар. Олус үчүгэй бу Амма Чыгыйа сааскы кэми оттон үгүс киһи аахпыт буолуохтаах, үгүс киһи библиотекатыгар баар буолуохтаах. Онон бу саҥа ыччакка, оҕолорго бэлэх уунарга олус үчүгэй. Бу тастыын даҕаны оттон дьэрэкээн кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыт эбит. Күндү доҕоттор көрүҥ эрэ бу. Наһаа үчүгэй бу обложкалаах эбит, тастаах эбит. Онон бэлэх уунарга даҕаны дии олус үчүгэй Бэлэх уунарга, эдэр сааскын саныырга Амма Чыгыйын сааскы кэми ылан ааҕаргытыгар көрдөһөбүн. Сөп. Салгыы. Ыйдаҥа түүн диэн Евдокия Эренцеева Огдо саҥа кинигэтэ таҕыста. Бу олоххо дьиҥнээхтик буолбут уустук дьылҕалаах дьахтар туһунан суруллар. Сэһэҥҥэ суруллубут дьахтар прототиптаах. Билигин бу дьахтар үлэлээн-хамсаан олоххо төннүбүтэ этэҥҥэ 10 сыла буолла. Кини бу сырдык олоххо будуруйан, бүдүрүйэн баран хайдах төннүбүтүн туһунан бу кинигэҕэ ааҕыаххыт. Ээ, сөп, сөп. Эмиэ бу ыарахан баҕайы олохтоох. Ону билигин ити прототипа прототибынан суруллубут. Сөп кыдьык даҕаны бу билиҥҥи сайыҥҥы уоппуска кэмигэр, өрөбүл кэмигэр тэттик соҕустук ааҕарга дьиҥ олохтон диэтиҥ да? Дьиҥ олохтон. Дьиҥ олохтон бу кэпсээни ааҕаргытын тон эмиэ баҕарабыт. Тоойахха бу маны дьаһдьарга массыынаҕа да буоллун, айылҕаҕа да буоллун бэрт дьоҕус размердаах диэтэхпинэ сыыспаппыт. Салгыы көрүөххэ. Саха тылын баһаарылаах кылгас тылдьыта оҕолорго анаан. Оҕолорго аналлаах кинигэ тахсыбыт. Тылдьыт уонна улахан дьоннорго маннык вариана эмиэ таҕыста. Бу оҕолорго аналлаах кылгас тылдьыт диэн бу олус эмиэ үчүгэй кинигэ туһалаах кинигэ тахсыбыт. Холобура мохсоҕол, мохсуо, мөкү, мөҥүрэ диэн өйдөнөр гына Тылдьыкка уустук өйдөбүллээх тыллар суолталара, баһаарыылара сиһилии бэриллэр. Сөп. Холобура билигин маны оонньуу да быһыытынан оҕолор кытта оонньуу үөрэтиэххэ сөп эбитчи. Холобур мандар диэн ойуу бичик, туох эмэ сиэдэрэй ойуута, силигэ төрөппүттэри кытта олус үчүгэйдик билигин дьэ эһээлэргэ, эбээлэргэ сылдьар оҕолор каникулга сылдьар оҕолор элбэхтэрэ буолуо. Онон бу иллэҥ кэмҥэ маннык оонньуу кэриэтэ үөрэтиэххэ сөп эбит. Оҕолорго анаан домино таҕыста, дорҕоонноох домино, ойуулаах карточкалар. Домино бу былыр биһиги маннык доминону оонньуур этибит дии. Диэн оонньуу көмөтүнэн үөрэтэр кэмпилиэк таҕыста түөрт уонна сэттэ саастартан саҕалаан оҕону оонньотуохха сөп. Бу оонньуу көмөтүнэн оҕо сөпкө саҥарар, көрөн-истэн өйдүүр дьоҕура сайдар кинигэ. Сөп. Онон оҕоҕутун кытта каникул бириэмэтигэр дьарыктаныаххытын сөп. Сынньалаҥҥа анаан дьэ олус үчүгэй табыгастаах оонньуу тахсыбыт эбит салгыы. Салгыы маннык нескучная литература 500 оригинальных вопросов диэн эмиэ каникул бириэмэтигэр да литератураны ханыы оонньуу ыытарга иннэ 500 вопрос киирбит литература Аан ылан эмиэ Бу нууччалыы кинигэ. Нууччалыы кинигэ аралдьытыаххытын сөп. Сөп. Уонна Наталья Иванова «Вызов принят» диэн дневник врача-анестезиолога, реаниматолога диэн кинигэ таҕыста. Бу быраас дневнига хас күнүн аайы араас түгэн туһунан дьинэх олохтон суруллубут кинигэ. Сөп, дьэ бу эмиэ туох эрэ историялар быһылаах күннээҕи олоххо буолбут дьиҥ эмиэ биир тыынынан ааҕарга эмиэ дьоҕус чараас уонна тэттик кинигэ буолар эбит сөп. Дьүлгээнэ уонна өссө эһиги дьаарбаҥкалаах эбиккит ол туһунан баһаалыста билиһиннэр. Үс күнүнэн 25 июня биһиги ярмаркабыт буолар. Айар Бэсиэн хүбэбиэс күнүгэр. Бэсиэн хүбэбиэс күнүгэр айар үрүҥ түүнэ диэн жармарка Белые ночи айар. 95 сылбытыгар аналлаах юбилейнай ярмаркаҕа баргытын ыҥырабыт. Улахан чэпчэтии буолар, хаҥа кинигэлэргэ эмиэ чэпчэтии көрүллэр. Өссө биһиэхэ шведский стол диэн баар буолар. Онно 905 сокуойга 9 кинигэни атлаһыаххытын сөп. Тыы, 905 сокуойга Онно 2 тыһыынчаттан үрдүк суммаҕа ыллаххытына супер приз оонньотор, оонньонор 95 тыһыынча солкуобай. Онон эһиги розыгрышка кыттан оонньуоххутун сөп. Олус үчүгэй дьэ ханна өссө төгүл уонна хас чаастан буоларын? Покровский тракт 7 километр 6 1 диэн биһиги складпыт адрегар кэлэҥҥит бэс ыйын хүрбэ бэс күнүгэр кэлэн ярмаркаҕа баһаалыста кыттын. Уонна Курашова хүрбэ төрт биһиги маҕаһыыммытыттан Бичик плюс диэн маҕаһыынтан хас чаас аайы бесплатный автобус сылдьар буолар. Онон эһиги центральный аттыгар маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ эһигини илдьэн биэриэхтэрэ уонна төптөрү аҕалыахтара. Сөп төгүл санатыахха бэс ыйын хүрбэ биэс күнүгэр эһиги бу ДСК били улахан баҕайы дьиэтэ уота баар дьэ ол таһыгар иһис Ол таһыгар биһис склаппытыгар улахан распродажа буолар. Тиийдэхитинэ бу айар үрүҥ түүнэ диэн акцияҕа эһиги дьаарбаҥка Уонна буллаҕына үчүгэй баа эмиэ акция бар. Хас кинигэни атыылаһаҕын, соччо кинигэни босхолаҕын. Холобура биир кинигэни атластахха биири босхолаҕын, уон кинигэни атластахха уон кинигэни талан ылан эмиэ босхо ылаҕын. Кыанаттан туга суох дьэ. Уонна суруйааччылар Сайа Уйгур кинигэни суруйбут автограф сессиялара буолар. Онон өссө Инстаграмҥа киирэҥҥит дьиһилии ааҕыаххытын сөп информацияны. Ньургуяна бу сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар кинигэлэр тустарынан кэпсээбиккэр махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт бииргэ буолаары. Самаан сайын биир сайыҥҥы күнүн үөрэ-көтө көрсүөххэ, саҥа күннүүн бииргэ буолуохха. Бүгүн үгүс элбэх үрдүк ситиһиилэниҥ диэн тураммыт биэрибитин салгыы ыытабыт. Билигин дьэ олус куйаас сатыылаан турар кэмигэр эһиги бэйэҕит харыстаныҥ, элбэх уута иһиҥ диэн сүбэлиибит уонна саха телевидениетын кытта быыс арыт булларгыт биһини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Күн-дьыл туруга бүгүн хайдаҕый сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга сарсыарда 7 чааска сүүрбэ, 22 градус сылаас күнүһүн 30, 33. Илин эҥэргэ 16, 23, күнүһүн 24, 31. Соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 25. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 25, күнүһүн 29, 32 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 7 чааска 23, 24 градус тымныы сылаас, күнүһүн 30, 32. Арҕаа улуустарга 17, сүүрбэ, күнүһүн 28, 31. Халыман Дигиир улуустарыгар сарсыарда 7 чааска 11, сүүрбэ 1, күнүһүн сүүрбэ, сүүрбэ 5. Дьааҥыга 17, сүүрбэ 4, күнүһүн сүүрбэ 1, сүүрбэ 8. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3, 18, күнүһүн 12, сүүрбэ 4. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 21 градус сылаас, салгын баттааһына 737 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 33, 35 градус сылаас буолуо диэн этэллэр. Ити курдуктан сорох бу күн турар кэмигэр бу дьэ хайдах эрэ өссө даҕаны 35 градустан сылаас буолуо диэн эрэннэрэллэр. Онтон сорох дьон тэлгэһэлэригэр хайдах баарынан быыһаналлар бу куйаастан. Оҕолор күн устата бассейҥҥа, ким душка, ким кондиционер анныгар сыталлар. Дьэ, саамай кэтэһиилээх дьылбыт, сайыммыт өссө даҕаны уһаатын, устар кыһыны быһа тыбыс тымныыга биһиги дьэ өр тоҥон-хатан олорбуппут. Билигин дьэ сайыҥҥа үөрэ-көтө сылдьыахха. Саха сирин сүрүн сонуннарын салгыы көрөргүтүгэр ыҥырабын. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Ааспыт нэдиэлэ устата Саха сиригэр атыы-эргиэн кииннэригэр араас өҥөнү оҥорор тэрилтэлэргэ 757 рейдэ ыытылынна. Бэрэбиэркэ коронавирус тарҕамматын туһугар санитарнай ирдэбили тутуһуунан барда. Барыта 14 улууска уонна куораттарга ыытыллан административнай бэрээдэк иһинэн 14 боротокуол толордулар, 336 сэрэтэр, өйдөтөр кэпсэтиини ыыттылар. Мантан ла Саха сирин онколог быраастара куртах уонна ноор ыарыыларын саҥа ньыманан эпэрээссийэлиир буолуохтара. Ол хайдах оҥоһулларын Москва профессора Игорь Хатьков онкологическай диспансертан быһа сибээһинэн ыйан көрдөрөн биэрдэ. Операцияҕа киһи этин хайыппакка эрэ кыратык тэһэнньэн искэни ылан кэбиһэллэр. Онон мантан инньэ иэс ис-үөс ыарахан ыарыыларын эмтээһиҥҥэ саҥа кыах үөскээн эпэрээссийэни ыраах да регионнарга талбыт оҥорор буолуохтара. Онкологическай диспансербытыгар ураты күн буолар. Уонна саамай үчүгэйэ диэн бу Игорь Евгеньевич оҥорор эпэрээссийэтэ барыта республика үрдүнэн барытыгар бэриллиэхтээх саҥа технологиянан туһанан ити эмиэ үрдээх ураты көстүү буолар. Уонна кини эпэрээссийэ оҥорбутун таһынан өссө биһиэхэ Москва куоратыгар хайдах онкологическай ыарыһахтары эмтээн, дьаһайан, маршрутизация оҥороннор үлэлии олороллорун туһунан бэйэтин опытыттан биһини кытары билиһиннэриэхтээх. Аан дойдутааҕы хомус киинэ Саха хомуһа диэн бөдөҥ каталог бастакы туомун бэлэмнээн таһаарда. Манна фонда матырыйаалларыгар олоҕуран республика 142 маастарын 628 хомуһа киирдэ. Хас биирдии хомус улуустарынан наарданан киэҥ быһаарыылаах каталог нууччалыы уонна Англия тылынан 500 тиражтаах таҕыста. Манна 17 үйэттэн саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ диэри чопчуланан тахсыбыт саха хомустарын сэргии көрүөхтэрэ, көрүөхтэрин сөп. Каталог барыта үс туомнаах буолуоҕа. Иккис туомун 2023 сылга былаанныыллар. Онно араас омук варганнара киириэхтэрэ. Онтон үһүс таһаарыы биирдиилээн ааптардар коллекцияларыгар олоҕуруоҕа. Санатар буоллахха, билигин түмэлгэ 1700 кэриҥэ араас норуот хомуһа хараллан сытар. Сүрүн сыалбыт-сорукпут бу музейбыт уонна кииммит 30 сылыгар аналлаах буолуохтаах этэ. Онон арый даҕаны биһим бу сорукпутугар кыайан бу хөп түбэһиннэрбэтибит гынан баран сыл аҥарын сыл аҥарын иннинэ бу каталог күн сирин көрдө. Бу саха классическай хомуһун форматын бүүс-бүтүннүү ойуулаан ойуулаан сиһилии суруйан хас биирдии уус аатын, улууһун аатын, нэһилиэгин аатын барытын сырдатан туран Бу научнай оборокка бу каталог киллэрдэ. Онон холобура биһиги бу каталог үтү туга диэн түмүгэ диэн бу биһиги сахабыт баайын интеллектуальнай баайын бэйэтин норуотугар сыһырда диэн биһиги өйдөбүллээхпит. Манан таһааран түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күн устата саха телевидениетын кытта бииргэ буолуҥ, элбэх сонуну билин, билиҥ диэн тураммыт, отон vk-online.ru бу мобильнай сыһыарыыны илдьэ сылдьан көрүөххэ сөп, үлэҕитигэр, ханна эрэ таһырдьа, эбэтэр дьиэҕитигэр телевизорга суох буоллаҕына, бу телепүөҥҥүтүн нөҥүө, төлөпүөҥҥүт нөҥүө саха телевидениетын кытта бииргэ буолуоххут диэн эрэннэрэбит. Салгыы барабыт, оттон гороскоп, гороскобу кэтэһэр дьоннор олус элбэхтэр, көрөөччүлэрбит хаһан тахсарый, хатылааһын хаһан буоларый дииллэр, онон эһиэхэ анаан билигин гороскоп. Хой бэлэлээхтэр, ыраах айан табыллыыһы, араас майгылаах, олоҕу көрүүтэ туспа дьону кытта алтыһан санааҥ уларыйа. Оҕус, кутталлаах халбархай суолга киирэн биэримэ. Киэҥ көҕүстээх холку буол. Бытархай дьыалаҕа күүскүн бараама. Игирэлэр, эргиэн эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, харчыга сэрэхтээх буол. Утарсыылаах ураты күн күүтэр. Рак. Тугун да табыллыбатыттан кыыһырыма, ыгылыйыма. Инникигэ эрэллээх буол. Суолга сэрэхтээхтик сырыт, быраабыланы кэһимэ. Хахай. Доҕотторгун кытта көрсүһүүттэн олус дуоһуйуоҥ, санааҥ өрө көтөҕүллүөҕэ, сынньанарыҥ быыһыгар налыйан хаалыма. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр эйигин өйүүр биир санаалаахтарыҥ суохтарыттан хомойума. Халлаан уларыйарын курдук, дьон санаата эмиэ түргэнник уларыйан сөп. Барытыгар тулуурдаах буол. Ыйааһын. Үлэҕэр, дьиэҕэр, уоккар барыта этэҥҥэ. Ис туругун бигэ. Суолталаах билсиһии баар буолуон сөп. Скорпион. Үөрүүлээх сонуну истэн сүргэҥ көтөҕүллүөҕэ. Былааныҥ олоххо киириэҕэ, улахан малы атыылаһыаххын сөп. Охчут, күннээҕи үлэҕин толорорго чуолкай буол, эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥын тупсар. Чубуку. Кыайыы, кыһалҕа, таптал барыта тэҥҥэ буолуох курдук. Кыраттан кыйыттыма, дьоҥҥо кыыһырыма. Күрүлгэн. Үлэҕэр умса түһүөҥ, дьон эрэ баҕатын толоро сылдьаҕын. Бэйэҕин умнума, үрдүктүк тутун. Балыктар. Дьыаланы саҕалыырга, айаҥҥа турунарга үтүө кэм. Саҥа саҕалаан эрэр бырайыактаах дьоҥҥо бааттаах күн. Степан Рыжаков аатынан Бүлүүтээҕи тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору көрөр өйүүр киин иитиллээччилэрэ быйыл Ойоос лааҕырга сайылыахтара. Ол курдук оҕолор манна сайын устата эт-хаан өттүнэн чэбдигирии, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлээн сынньаныахтара. Бүлүүтээҕи тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору көрөр, өйүүр киин иитиллээччилэрэ быйыл сайын Эмньик учаастагар баар Ойоос лааҕырга сайылыахтара. Манна сүрбэ биир иитиллээччи сайыҥҥы сынньалаҥнарын былаанын торумнаан үлэ саҕаланна. Наһаа үчүгэй миэстэҕэ турар лааҕыр. Оҕолор манна үрдээҕин сөбүлээн сынньаналлар. Ойооско тахсыы буолар диэбиттэригэр боруоста бука бары ураа хаһыыта түспүттэрэ. Уонна билигин кинилэр астынан аҕай сүүрэ-көтө сылдьаллар. Так бу манна буоллаҕына күҥҥэ түөттэ аһыыллар уонна дополнительно педагогтар кинилэри кытта дьарыктаналлар, балыктыыллар, сөтүөлүүллэр. Онтон сайын сир аһын хамыйыахпыт, эмтээх оттору хамыйыахпыт диэн былаанныыбыт. Уонна иккис сезоҥҥа так от ыйын ортотуттан август ый ортотугар дылы икки сезон үлэлиэҕэ онно буоллаҕына кузнечное дело диэн эмиэ улахан проект Акимов Иннокентий Иннокентьевич оҥорбута ол проект үлэҕэ киирдэҕинэ манна оҕолору уолаттары особенно уһанарга үөрэтиэхтэрэ то кыргыттары буоллаҕына иистэнэргэ үөрэтиэхпит. Оҕолор ааспыт сайын эмиэ бу лааҕырга астына дуоһуйа сайылаабыттара. Онон быйыл Ойооско көһөрбүтүн туохтааҕар да күүппүппүт диэн санааларын үллэстэллэр. Звезда, я у твоих ног, как и тогда, я-я-я Падала, куда она, может, не ко мне она пришла, я-я-я Падала моя звезда, я у твоих ног, как и тогда, я-я-я Падала, куда она, может, не ко мне она пришла. Мин манны лагери сөбүлүүбүн. Биһи манна үҥкүлүүбүт. Сүтүлүбүт уонна оонньуубут. Күн уота сып-сылаас, күөх халла ып-ыраас, үчүгэй-үчүгэй, барыта үчүгэй. Доҕорум мичээрдиир, дьолум эн баргын диир. Үчүгэй-үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм сааскыбым, мин бэйэм ырабым. Үчүгэй-үчүгэй, барыта үчүгэй. Ити курдук сайын устата хас биирдии оҕо дьарыктаах сылдьыаҕа, доруобуйатын бөҕөргөтүөҕэ итиэннэ астына-дуоһуйа сөтүөлээн, аны күһүн саҥа үөрэх дьылын чэбдигирэн көрсүөҕэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Накентий Колесов. Киһи сатаабата суох, ол курдук бу устуртааҕыта 75 саастаах Петр Иванович Наумов киһиттэн улахан күүһү-уоҕу эрэйэр гимнастическай элемены толорорун видеоҕа устан Дьэ, интернет ситимигэр тэлэһийэ көппүтэ аҕай. Ол туһунан сиһилии биир сиһилии кэлэр устууга көрүөххэ. Бу соторутааҕыта интернет ситимигэр үбүлүөйдээх 75 таһын туолбут Наумов Петр Иванович быыппастыгас быччыннарынан улахан күүһү-уоҕу эрэйэр хамсаныылары оҥорон бар дьону улаханнык сөхтөрдө да, үөртэ даҕаны. На спорка өйдөбүллээхпин оҕо эрдэхпиттэн спортан киһиэхэҕэ мастатан туран доруобуйа доруобуйаны биэрэр диэн мин өйдөбүллээх. Аҕам сүрдээх онно олорбута борто дойдуга сүүстэн тахха сыл олорон барбыта. Мин аҕабын куруутун батыһа сылдьар этим. Кини миэхэҕэ аҕа да быһыытынан уонна бэйэтин холобуругар үөрэтэн уонна хайдах доруобуйаны тупсарарга үөрэтэн миигин курутун илдьэ сылдьар этэ. Наумов Петр Иванович 1946 сыллаахха Чурапчы оройуонун Дириҥ диэн дэриэбинэтигэр күн сирин көрөр. Кыра эрдэҕиттэн спордунан утумнаахтык дьарыктанар. Зоотехник идэтинэн 16 сыл уһупту ситиһиилээхтик үлэлиир. Ол сылдьан 1993 сыллаахха Россия чемпионатыгар хара баттааһын көрүҥэр үһүс миэстэ буолар. Ол кэнниттэн 1995 сыллаахха аан дойду чемпионатыгар Бразилия Сан-Паулу куоракка хара баттааһыҥҥа хеттон кииллээхтэргэ диэри аан дойду чемпионун үрдүк аатын сүгэр. Бу кэнниттэн успуордунан дьаныһан туран утумнаахтык дьарыктанан саҕалыыр. Үйэм тоҕурута куйдаан бараммын биэс көрүҥү Оттон аан дойдуга дьиҥинэн барыта тэнийбит көрүҥнэр. Ол көрүҥү толкуйдааммын, талан ыламмын, Пятиборье күүс диэн аат биэрэммин былырыҥҥаттан тэнитэн эрэбин. Бастакы көрүҥ мас тардыы. Бу көрүҥҥэ тиэри-халты хамсаммакка хара күүскүнэн маскын тардаҕын. Иккис көрүҥ хара баттаһыы. Үһүс көрүҥ ыараханы көтөҕүү. Төрдүс көрүҥ эргийэ турар турникка тардыныы. Бэһис көрүҥ саха былыргы көрүҥэ буолар. Ылгын чөлгүйэ, тарбах тардыһыыта. Бу Пятиборьеҕа киһи тарбаҕы ылгын чүөтэ саҕалаан атаҕын тарбаҕа тиийэ полностью үлэлиир. Бу көрүҥҥэ бастаабыт киһи барыта туох бара барыта эргиччи сайдылаах буолар. Оскуола көрүдүөрүнэн сүүрэ сылдьаммын биир хаартысканы булан ылбытым. Мин көрдөхпүнэ саха эрэйдээх саха киһитэ этэ. Быччыгын күрдэн баран туох да манныгынан баран ыйан турар этэ. Атаҕа үчүгэйим туоккинан турар. Дьонно ол киһини хаартысканы ылаат, звонок буолбута класспар киирбитим. Онно киирэммин ол ону көрөммүн учуорбуттан дэбим оҕоллубутум. Эн уруккун истибэккэ тугу көрө олороҕун диэн. Вот ол киһи Томми Корно диэн аатырбыт штангист эбит кэнники билбитим. Онон ол кини мин кумирым кини хаартыскатын мин билиҥҥэ дэрийдьэ сылдьабын уонна ону оннук буола сатааммын мин күн бүгүҥҥэ дылы эппин-сииммин тута сылдьабын. Петр Ивановичка үһүс сылын дьарыктанар Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Егоров Тургун стрифт-лифтинг диэн спорт саҥа көрүҥүнэн дьарыктанар. Бу көрүҥҥэ улахан ситиһиилэрдээх. Бэйэм чемпион мира буолуохпун баарабын. Быйыл Японияҕа декабрьга бар тахсыахтаахпыт. Стрит-лифтинг диэн көрүҥҥэ тардыныы ыйааһыннаах туохха. Былырыын чемпион России буолбут, кэрэгинчэ хүлбэҕэ. Уонна ити путевкаламмыт туох барыахтаахпыт чемпионат Евразии. Онно бастаабыт киһи диэн, төмүстигэр киирбит киһи диэн. Барыгытыгар түгэнинэн туһанан спортсменнар спортсменнар вахтанан араарбаккабын дьолу соргуну баҕарабын дьоллоох буолун ыалдьыман сүтүмэн курутун үөрэ көтөһүн Наумов Петр Иванович бу курдук бэйэҥ холобургунан эдэр ыччаты спортка укуйа тур. Инникитин өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Спорт это красота, здоровье, а потом результат. Петр Иванович дьэ кыаҕа диибин диэн олус ити курдук хэттуон биэс саастаах, ытык аҕам саастаах киһи итинник кыанара олус дьэ киһини кэрэхсэтэр, сөхтөрөр. Онтон номнуо бүгүн биһиэхэ олус үчүгэй ыалдьыттардаахпыт, устуудьуйабытыгар биһиэхэ тапталлаах ырыһыттарбыт, Саха Республикатын түүлээх артыыһа Сахая уонна Александр Бурнашов бу сарсыарда биһиэхэ дьэ ыалдьыттыы кэллилэр. Аха, уонна бүгүн биһиги олус интэриэһинэй кэһиилээххит. Аха, Уолчааммар диэн ырыаны уонна клибы сүрэхтиигит. Бастатан туран сайыны хайдах көрүстүгүт? Хайдах саҕаланна эһиэхэ сайын? Аты опуска саҕаланна. Ыһыахтар буоллулар. Театральный сезон бүппүтэ буолуо. Театральный сезон бүтэн, онон биһиги билигин опуска сылдьабыт. Сынньалаҥ, үчүгэй кэмнэр кэмнэрбит дьэ аҕаланнылар. Ото уну ыһыах кэмнэрэ булла дии билигин улин айылҕаҕа сыдьаһатыахха наада хайдары алгыстаах күннэрдии билигин туралларбыт да. Хата ыһыахтарынан барыгытын аҕа Түгэннэн Оҕолорбутун кытта. Улахан уолбут билин лагерьга бар. Кыра ол бэйбит матыһа дьэр. Нэһилэ хаалар Инник кэтэһэн олорор. Сан Саныч Инстаграм ситимигэр билигин көрөөччүлэрдээххит, эһэй бэйэҕит аудиториялааххыт, онно дьэ Сан Саныһы билэр дьоннор олус элбэхтэр. Уонна кинини Аха, кырачаан уолбутугар анаан ити уолчааммар, уолчааммар диэн ырыаны бу бүгүн сүрэхтиэхпит. Биһи махтаныахпытын баарабыт Федот Анатольевичка Соловьев кини студиялаах бэйэтэ наһаа оҕолору, талааннаах оҕолору үөрэтэр. Ол онно ол кэмҥэ бу ый курдук буолла дии сүрэхтээбиппит. Оҥорбуппут ол ырыаны Елена Евсеева диэн кыыс үөрэнэр. Ол кыыһы ол кыыс миэхэ предлагайдаатаҕа диэн ырыаны. Ону наһаа сөбүлээн баран бэйэтэ суруйбута. Аха, тыла, музыката. Уонна куйаар уола диэн эмиэ киниэхэ эмиэ дьарыктанар. Биир күнүнэн барытын бу түргэн баайты үөрэттэн уһулбуппут уонна Юрий Босиков Юрий Босиков диэн орто дойдуга бараммыт. Диэнэн фотосессия курдук барыахтаах этэ. Клип устар ханаабыт суох этэ. Просто Ко дню защиты детей диэн Бэйэбит инстаграмҥа интаары. Ол ырыаны. Для себя диэн. Ону дьоннор наһаа сэҥээрбиттэрэ, сөбүлээбиттэрэ. Инстаграмҥа элбэх бай отзыв кэлбитэ. Аха, уна клип болун таһаарбыта Юра. Босиков махтанабыт Юраҕа. Сан Саныч каналлаах ырыа дьэ бэйэтин курдук бэрт түргэнник оҥоһуллан тахсыбыт. Аха. Ото уолаттардаах ыалга ананар. Аха, ананар. Сөп, оннотон дьэ холобура эһиги бу сайыны көрсө өссө туох планнааххытый Никитин? Элбэх. Аммаҕа барыахпытын баҕарабыт. Дойдутугар тахсыахпыт, хайылыкка тиийэ сылдьыахпыт. Да оннуттан туох күһүн ону маны оту-маһы хомуйуохпут диэби курдук. Былаан элбэх. Былаан элбэх. Онтон холобура бу саҥа ырыа сүрэхтэниитэ төһө күүһү-уоҕа эрэйэрий? Холобура, биир инникитин өссө саҥа ырыалар баар буолуохтара буллаҕа дии. Баар буолуохтара, эбэһээт. Кэтэһэбит. Атыһын үлэлээх бөҕө булла дии. Композиторы кытта үлэлиэх ханаада, поэты кытта үлэлиэх ханаада, студияны кытта үлэлиэх Оны стилиспут бар. Дмитрий Васильев Улинолог куттаммаппын. Команда үлэлиир, команда. Команда бар, аха. Сөп. Дьэ билигин бу аҕыйах кэминэн олох уолчааммар диэн сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ырыаны уонна клибы көрөн аһарыахпыт. Аха. Сөп. Онтон холобура бу Сан Саныч бэйэтэ холобура хайдаҕый кини? Үс сааһын туолла саҥа. Саҥара хатыыр. Сахалыы үөрэтэ хатыыбыт. Уонна дьыссаакка барыы этэ буолла дии. Улахан ол Ганя ньучулуу үөрэммитэ ол иһин биһи көрөөччүлэрбититтэн иһин кырдык сэмэлэммиппит. Сахалыы үөрэтиэххэ наада оҕону диэн. Ол иһин буоллаана Күс көмө буолара буолуо дии быраатын көрсөрүгэр. Быраатын көрсөр ол иһин биһи кыра уолу буоллаана ордук сахалыы соҕустук иитэ сатыыбыт. Оннук ордук буолуо диэн. Онто бу клибы көрөҥҥүт эһиги бэйэҕит санааҕыт хайдах этэй? Хааммыстаан көрөн бараҥҥыт туох диэн санаалаах? Тун ырыа ырыаны мен сразу манык хөбүлээтэҕим дьүлүн ис киирбэх баҕайы уонна оҕолорум тус отон туох буолла уолчаамар диэн Ганя уонна Сааныч туһунан была дьүлүн сразу мен олох хөбүлээбитим уонна урукку били хаартыскалар бааллар дии онно урукку хаартыскалар көстөн ааһыахтара наһаа үчүгэй көрөргө Туох память была дии бир. Бир элбэхтик манык айылҕаҕа таххан дьиэ кэргэнинэн түһүөххэ наада. Айылҕа хаамай тупсан сайдан турар кэмигэр сайылыкка наар таххан ити сайылааччыбыт бириэмэ бар буоллаҕына Сайылыккыт ханна баарый? Табаҕаҕа. Онтон холобура иһин биир бу клип оҥоһуллуута улахан үлэттэн, ыраттан тахсар буоллаҕа дии. Инникитин буоллаҕына эһиги бу клип оҥоһуллуутугар уонна айар үлэҕит өссө хаҥа аартыктары былаанныгыт то? Былааннаан буллаа дии. Элбэх ба. Холобура билигин биир туйлуу, хайылыы кэмэ. Онон туох планнаахытый, сольный концерт баҕар Хас биирдии айар киһиэхэ былаан элбэх, ону били бу хааччахтааһын дьахай хайаата хэп биһигини тутта. Ону буоллаана дьэ билигин сотору барта маннык аргыый аадык аһыллан бардаҕына айар дьоннор бары даҕаны ырыалар тойуктар элбээн киирэн барыаҕа уонна били ордук тыа сиригэр тахтабыт. Күүтэбит ахай Тыа сирин аҕынныбыт кэмнэри. киһи. Ити гастролларбытын аҕынныбыт. Тыа сирин көрөөччүлэрин аҕынныбыт, бэйэбит олох ах. Ити онлайн ин концерт көрдөрөбүт. Хин бир тиийбэт. Э, хо олох атын. Им тыыннаах көрөөччүгэ тиийдин олох шүй буолла ди. Ордук тыа сиригэр ин оны билин же кэтэһэн олай олорор буолахтаахтарыны бу аастаҕын аргаады хин бир дьоммутугар тиийиэхпит олох хайаан. Көрөөччүлэргэ эмиэ тутан олорон көрөр диэн олох атын. Тыыннаах ытыстыыһайын диэн олох атын буолла дии. Тыыннаах ытыстыыһа диэн кыдьыктаҕын атын. Тыыннаах дьон диэн. Оннук кэми наһаа кэтэһэбит. Тэкэлиэҕэ. Дьэ, онтон баҕа санаабыт түргэн оҕустук туоларыгар көрөөччүлэр бу сөбүлүүр, ытыктыыр ырыаһыттарын илэ харахтарынан көрөлөрөр биһи баҕары хайын. Биһи эмиэ кинилэри илэ харахпытынан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ, билигин сабыс саҥа уолчааммар диэн ырыаны көрөрбүт диэн ыҥырабыт. Күн сиригэр айыллан, сүрэҕим анныгар үөскээбит, бу дойдуга ананан кэлбит кичэммин күн отугар сырдатан, салгыны өрө эҕиритэн, сылаас илибэр ылан, арчылыам эйигин. Маҥнайгы таптал иэйиитини сүрэхпэр өрүү илдьэ сылдьыам күн күбэй ийэ дэтим дьоллоох эрэ буол диэн алгыбын Күндүттэн күндү төрөппүт мин кыра чыычааҕым уолчааным Күн сиригэр айыллан сүрэҕим анныгар үөскээбит бу дойдуга ананан кэлбит кичэммин Күн отугар сырдата, салгыны өрө эҕиритэ, сылаас илибэр ылан, арчылыам эйигин. Күн сиригэр айыллан, сүрэҕим анныгар үөскээбит, бу дойдуга ананан, кэлбит кичэммит күн отугар сырдатан, салгыны өрө эҕиритэ, сылаас илибэр ылан, арчылыам эйигин. Күн сиригэр айыллан, сүрэҕим анныгар үөскээбит бу дойдуга ананан кэлбит киһичэм күн отугар сырдатан салгыны өрө эҕиритэ сылаас илибэр ылан арчылыам эйигин Уолчааммын. Күмүрдэс күннээх куйаас күн үүммүтүнэн саҥа күнү уруйдаан-айхаллаан бииргэ буолуохха, саҥа күнү бииргэ көрсүөххэ диэн тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, бүгүн Тиэргэн биэриигэ 11 чааска Евгения Арьянова олус интэриэһинэй ыалга ыалдьыттыаҕа. Ол курдук тиэргэн иһин тупсарыыга, баартан суоҕу оҥоруу, удамыр сыанаҕа дьиэ араас тутуутун оҕо былаһааккатын, поддонтан склад уонна да атын сэргэх тутуулары Хатас олохтоохторо элбэх оҕолоох Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы тиийиэҕэ. Маннык эдэр ыаллар тиэргэннэрин сыллата тупсаран, сайыннаран иһэллэр эбит. Биһиги биир идэлээхпит Евгения Арианова күнүс 11 чаастан биэриттэргэн биэритин көтүтүмэҥ уонна 8 94 279 22 62 Икки нүөмэргэ эһиги бэйэҕит бу Ивановтарга ыйытыыларгытын, илдьиттэргитин ыытаргытын умнумаҥ. Билигин бу WhatsApp-ка көрүөххэйиҥ эрэ, манна олус үчүгэй тиэргэн диэбиккэ дылы тиэргэн хаартыскатын ыыппыттар. Наһаа үчүгэй маны сибэкки, бу оҕуруот бөҕө олордубуттар. Бу курдук эһиги бэйэҕит эмиэ тиэргэннэргитин ыытыаххытын сөп. Бу тиэргэн биэриигэ эһиги бэйэҕит даҕаны дьоруой буолуоххутун сөп. Онон харса суох бэйэҕит бу хайаапкаларгытын ыытыҥ. Хайа бу мантыбыт олох хамсаабат. Аха, дьэ. Көрүөххэ эрэ, бу петуния диэн сибэккини олордубут эбит, олох хоп-хойуу, наһаа үчүгэй билигин туох баар хаһаайкалар бары оҕуруоттарын, сибэккилэрин көрөр кыалаҕа сылдьар буолуохтаахтар. Онтон сарсыарда турбут киһи хайа туох сонуннааххыный диэн турбутунан бу чугас киһититтэн ыйытар. Онтон саха телевидениетыгар сарсыардааҥы сонуннары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүн студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Россия олохтоохторо Турцияҕа сынньана баралларыгар аан арылынна. Тур путевканы ылан аны муораҕа сөтүөлүү барыахха сөп. Санаттахха эрдэ муус устарга коронавирус инфекцията тарҕанара бэрдиттэн Турция былаастара салгынынан көтөн кэлиини тохтоппуттара, ол кэннэ ыарыыга сыстыы икки төгүл кыччаабыт. Үөрүүлээх түгэни баттаһа туроператордар путевканы атыылаан саҕалаатылар. Онно барарга киһи ПЦР-тест туттарар эбэтэр вакцинацияны толору ааспыт буолуохтаах сертификатын көрдөрөр. Бу күннэргэ Амма улууһугар бэйэҥ маскын олор диэн акция саҕаланна тэрээһин подполковник Гордо Секут 2019 сыл эколог доброволец анал бириэмийэтин лауреатта Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо Иван Мохначевскай сырдык аатыгар ананна. Иван Иосифович төрөөбүт Амматын айылҕатын харыстааһыҥҥа үгүс үлэни ыыппыт дьиҥнээх патриот киһи этэ. Кини 2015 сыллаахха дойду үрдүнэн ыытыллыбыт Кыайыы ойуура акцияны өйөөн Аммаҕа мас олордооһун үлэтин көҕүлээбитэ. Бырайыак сүрүн ис хоһооно Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттар ааттарын үйэтитии, кинилэргэ сүгүрүйүү бэлиэтинэн буолбута. Күн бүгүн Иван Мохначевскай бырайыагын салҕааччылар элбэхтэр, улуус олохтоохторо бэйэҥ маскын олорт диэн акцияны өйөөннөр тэрилтэлэригэр, дьиэлэригэр талах мас арааһын олордоллор. Бу акцияны нэһилиэнньэ олус сэргии иһиттэ уоннаттан биирдиилээн дьоннор хайыы-үйэ акциянан мас олордон бэйэлэрэ кылааттарын киллэрдилэр. Бу акция түмүгүнэн сыллата улуус хас биирдии улуус олохтооҕо мас олордуохтаах уонна акциябыт хас сыл ахсын салҕанан бара туруоҕа. Норуокка киэҥник биллэр мелодист, ырыа ыллаары ырыа автора Дьүрүлгэн түмсүүнү салайсан үлэлэспит дьоннортон биирдэстэрэ республика культуратын туйгуна сүүрбэһис үйэ сүүс ырыатын биир автора, республика ырыа айааччыларын уонна толорооччуларын союһун чилиэнэ Иван Иванович Аргунов Ырыа Уйбаан төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн өйдөбүнньүк үйэтитии мемориальнай дуосканы туруордулар. Төрөөбүт үөскээбит олорбут дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Моорук нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бэлиэ күҥҥэ Иван Аргунов тэҥҥэ үлэлээн, айан-тутан алтыспыт доҕотторо бииргэ төрөөбүттэрэ уола олохтоохтор кыттыыны ыллылар. Мооругум, суолам эдэр ыччата бу барыта сиэн бэйэм оҕолорбун кытта хаастыы оҕолор мин убайбын наһаа үчүгэйдик саныылларыттан бэйэм астынаан, дуоһуйан, олох кынаттаах курдук сананным. Сүрдээх улаханнык махтанабын уонна бу кэлэр көлүөнэ ыччат бары биллиннэр диэммин. Бу биллиннэр диэн бу оҕолорум маннык мемориальнай дуоска оҥорбуттарыгар сүрдээхтик махтанабын. Бары этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күн устата саха телевидениетын кытта бииргэ буолуҥ, саҥа, саҥаттан саҥа сонуннары билиҥ диэн этэбит. Онтон бу WhatsApp стимҥэ биһиэхэ эҕэрдэ кэлбит. Күндү сиэммин, бырааппытын, убайбытын Владимир Никифоровы Сайдам Никииппэри төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Үлэҥ үксээтиҥ, талааныҥ табылыннын, санааҥ сатаннын, доруобай буол, иннин диэки эрэллээхтик хардыылаа, өссө да саҥа ыралары күүтэбит, ырыалары күүтэбит, таптат уонна тапталлаах буол. Эбээҥ Фёкла Степановна Егорова уонна бары чугас аймахтарыҥ диэн илдьиттэрин ыыппыттар. Куйааска хаама сырыттахха тымныы уунан ыһабын диэн WhatsApp ситимигэр бу күннэргэ олус ичэ көрүдьүөс иһитиннэрии кэлэр. Ол курдук оттон бу киһи куйаас буолла даҕаны сөтүөлүүр кэми талаһар, көрдүүр. Онтон Дьокуускай куорат 202 микрорайонугар бу пляж баарын билэбит. Онуоха лабораторнай чинчийиилэр көрдөрбүттэринэн, көрдөрбүттэринэн Дьокуускай куорат 200 микрорайонугар сөтүөлүүр сир органическай этиктэринэн киртийбит диэн эппиттэр. Бу туһунан Саха сиринээҕи Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Мэрия пресс-сулууспата иһитиннэрэринэн Дьокуускай 202 микрорайонун пляһыгар сөтүөлүүр сириттэн өссө биирдэ уу боруобатын ыллылар. Онуоха дьэ бу чинчийии түмүгэ бу нэдиэлэҕэ биллиэ, бу күннэргэ биллиэ диэн этэллэр. Кирдээх бу ууга өтүөлээмэҥ диэн баҕа санаабытын этэбит уонна билигин гороскобу истэргитэр ыҥырабыт. Хой бэлиэлээхтэр, ыраах айан табыллыыһы, араас майгылаах, олоҕу көрүүтэ туспа дьону кытта алтыһан санааҥ уларыйыа. Оҕус. Кутталлаах халбархай суолга киирэн биэримэ. Киэҥ көҕүстээх холку буол. Бытархай дьыалаҕа күүскүн бараама. Игирэлэр. Эргиэн эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, харчыга сэрэхтээх буол. Утарсыылаах ураты күн күүтэр. Рак. Тугун да табыллыбатыттан кыыһырыма, ыгылыйыма. Инникигэ эрэллээх буол. Суолга сэрэхтээхтик сырыт, быраабыланы кэһимэ. Хахай. Доҕотторгун кытта көрсүһүүттэн олус дуоһуйуоҥ, санааҥ өрө көтөҕүллүөҕэ, сынньанарыҥ быыһыгар налыйан хаалыма. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр эйигин өйүүр биир санаалаахтарыҥ суохтарыттан хомойума. Халлаан уларыйарын курдук, дьон санаата эмиэ түргэнник уларыйан сөп. Барытыгар тулуурдаах буол. Ыйааһын. Үлэҕэр, дьиэҕэр, уоккар барыта этэҥҥэ. Ис туругун бигэ. Суолталаах билсиһии баар буолуон сөп. Скорпион. Үөрүүлээх сонуну истэн сүргэҥ көтөҕүллүөҕэ, былааныҥ олоххо киириэҕэ, улахан малы атыылаһыаххын сөп. Охчут. Күннээҕи үлэҕин толорорго чуолкай буол, эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥын тупсар. Чубуку. Кыайыы, кыһалҕа, таптал барыта тэҥҥэ буолуох курдук. Кыраттан кыйыттыма, дьоҥҥо кыыһырыма. Күрүлгэн. Үлэҕэр умса түһүөҥ, дьон эрэ баҕатын толоро сылдьаҕын. Бэйэҕин умнума, үрдүктүк тутун. Балыктар. Дьыаланы саҕалыырга, айаҥҥа турунарга үтүө кэм. Саҥа саҕалаан эрэр бырайыактаах дьоҥҥо бааттаах күн. Киһи гороскобу иһиттэҕинэ, аахтаҕына, ханна эрэ көрдөҕүнэ өрөс-чөрөс гынар, онон эмиэ барыта даҕаны сөп түбэһэр курдук буолааччы. Эһиэхэ эмиэ бүгүн табылыннын, көҥүл ситиһиилээх буоллун. Онтон билигин эти-сиини чэбдигирдэ таарыйа, хамсаныаххайыҥ. Үтүмэн үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин аатым Снежана, зумба хайысхатын тренера буолабын. Зумба диэн тугуй диир эбит буоллаххытына, зумба үҥкүү фитнес-программа латиноамериканскай ырыаннан үҥкүүлэнэр хайысха. Ол эбэтэр зумба үчүгэйэ диэн хас биирдии киһиэхэ анаммыт бэлэмнээх уонна бэлэмэ да суох буол. Билигин мин эһиэхэ үҥкүүлээн көрдөйөм, эһиги үтүктэн иһин. La fiesta sigue y esto no para. Hasta la mañana el DJ con la música que te activa. La luna se esconde, el sol se prepara. Fiesta. Y la música sigue, no para, la noche es fiesta. Fiesta. Y la música sigue, no para, la noche es fiesta. тэтимнээх дьарыкпыт түмүктэннэ. Үчүгэй настроениены баҕарабын. Көрсүөххэ диэри! Дьэ курдук хамсанан, имсэнэн биэриэххэйин, бүгүн күммүтүн эрчимнээхтик көрсүөххэйин диэн тураммын биэриибин салгыы ыытабын. Учуутал үөрэнээччилэринэн диэн этиини олоҕун оҥкулаҥ устан төрдон икки сыл ыстаастаах бэтэрээн учуутал Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Клара Архиповна Табунанова үлэлээбит сылларын тухары сүрэҕин сылааһын оҕолорго анаан кэллэ. Таатта улууһун олохтооҕо үйэтин сааһын тухары алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлээбит Клара Архиповна хас биирдии кылааһыгар анал папка оҥорон оҕолорун үлэлэрин харыстаан илдьэ сылдьар эбит олус үчүгэй кэлэр сюжеты көрүөххэ. Бастакы выпустарым оскуоланы бүтэриилэригэр тиийэрбэр мин кинилэргэ утары уунар кэпсиир тугум да суох этэ. Онтон өй киирбитэ. Бу последний звонок ким бир үстүү сыл буола-буола кэлэ турар. Онон мин бу оҕолорбор тугу эрэ кинилэр оҕо аһаастарыттан туох эрэ сылаас сырдык өйдөбүллэри хаалларар гына маннык оҥоруоһукпун диэммин планшет оҥорбутум. Учууталга уонтан тахса выпуһа бары күндүлэр. Клара Архиповна хас биирдии кылааһын тапталлаах оҕолорун туһунан төһө эмэ уһуннук кэпсиэн ахтыан сөп. Үөрэнээччилэрэ туох үлэһит буолбуттарын, ханна олохсуйбуттарын билэрин ааһан, үксүлэрин кытта күннэтэ ситимнэһэ билсэ, бүгүн тугунан тыынан олороллорун билэ олорор. Былаанын Сарбыняевалаах кылаастара. Былааным олох Михаил сыл үөрэнэн баран Дьокуускай куоракка көспүтэ. Куоракка көһөн баран миэхэ наһаа үчүгэйдик үөрэммитэ, олох отличницам этэ. Аха. Онно туохтаан куоракка да киирэн баран олох наһаа үчүгэйдик үөрэммитэ. Чаҕылхай оҕо. Бу кылаас онтон уратыта диэн бу Таатта улууһугар аан бастакынан компьютернай азбуканы бастакы кылаастан ыла үөрэхтээһин диэн. Клара Архиповна бүгүҥҥү ыалдьыттара 2004 сыллааҕы выпуһун кыргыттара Настялаах Дуня бастакы кылааска суруйан, уруһуйдаан бооччойбуттарын, оччотооҕу хаһыаттарын көрөн оҕо саас көрдөөх, көхтөөх сылларын эргитэ санаатылар. Бу бэрт кичэллээхтик харалла сылдьар кумааҕылар чахчы бүгүн элбэҕи санаттылар. Бу планшетын хантык өйдүүбүн бастакы кылааска киирэн оргуйдуурбун сеп илиибин маннык тутан бараммын мамам ойуулуурун көмөлөһөннөрөрүн онна бу суруйбут эмиэ барыта мамам буочара бастыкыта мамам буочарынан барыта хоруллубут онтон бу манна буллаҕына эмиэ ыра санаабын арай наһаа уһуннук толкуйдаан көрбүтүм бастаан бэйэм туох буолуохпун баҕарабыный били быраас ити продавец инник бастаатал гена ону хаҥардыы сааты бүтэрбикки аны Учтал болохпун баҕарар эбиппин диэн. Ону аан бастаан сайын Кларпымна кэлэһэ дьыыппытти, маамабын кытта кэлэһэ дьыыппыт ону. Ой, мин учтал болохпун наһаа баҕарар эбиппин диэн толкуйдаабытым ана бу баҕа санаам төрүт уларыйбакка билигин бэйэм эмиэ учталлыычым. Аны манна көрөн наһаа уйадыйдым, наһаа үөрдүм, астынным аҕай. Бачылаах элбэх оҕону онно-манна соһо дьыка-дьылыкка сыралаах оҕусчи. Буолнай музейы музейынан, Бу онно араас поход бөҕөтүгэр илдьэбит, тэрээһин бөҕөтө буолар эбит, барыта хаартыскаҕа көрдүбүт. Оттон мин манна ишей баатык тиис бырааһа буолуохпун баҕарабын диэн баҕа санаам уларыйбатах. Хаста даҕаны никтиэбиппин. Бүтэрэрим даҕана орто да кылааска, маҥнайгы да кылааска. Оттон оннук буолбатаҕым. Аһылык атын хайысхаҕа үлэлиһичэбин. Вот. Аха, лингвуз дьаһаллар таатталыылар. Кылаас кылааһынан хайаан да уратылаах, туспалаах буолар диир Клара Архиповна. Саамай кыһамньылаах уонна болҕомтолоох оҕолорунан 1988 тоҕуһун биир сылларга үөрэппит кылааһын ааттыыр. Бу үөрэнээччилэрэ учууталлара хайдах олорорун, үөрүүтүн кыһалҕатын билсэ, үллэстэ сылдьаллар. Өрүү да түгэн көһүннэр эрэ илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэн соһуччу үөрдэр түгэннэрэ элбэх эбит. Хаамай эрэллээх үөрэнээччим, хаамай вернайым Женя Колодезникова. Бэйэҥ кэпсиигин дуу, мин кэпсиибин дуу. Женя буоллаана атын учуутал холбуйан үөрэттэҕэ дии. Онон туран булан Женя, ох, мин учууталым кэлэ илик. Оччо үөрэнэххитин баҕардаххытына бэйэҕит үөрэнин диэн баанньыым тула мама тэккирэтэр. Ону баанньы күрдэр таххан баран турбатын куһан баран олорор. Учуталым кэллэ. Мин бэйэм учуталбар үөрэниэм диэн. Бары идэбитин ылынан бары бэйэбит хайысхабытынан диdik. Бары ким тойон, ким бэйэтир бэйэтир үлэлиир, ким туохтаах бэйэтэ тэрилтэлээх. Ону үчүгэй бааты кэлдиир. Сирде бары олоххо ситиһиилээх, олоххо тирэхтээх. Уонна наһаа үчүгэй смениннар. Хаамай астынарым ол. Үчүгэй баайы тык этэҥҥэ олороллор. Хэмээр үөрэбин. Клара Архиповна үөрэнээччилэрэ дьоһун дьон буолан оргуйар олох үөһүгэр буһа-хата, айа-тута сылдьалларыттан ис-иһиттэн оҕолуу үөрэр. Онно кыратык да көмөлөспүт, салайбыт буоллахпына дьолум үрдүүр диир үөрэнээччилэринэн кынаттанар учуутал киһи. Дьэ сайыҥҥы кэмҥэ үгүс дьоҥҥо уоппуска саҕаланар. Бу кэмҥэ оттон ханна даҕаны кыайан барбат буоллаххытына, дьиэҕитигэр бэйэҕитин дьарыктыы таарыйа, олус үчүгэй дьиэҕэ туһалаах маллары-халлары оҥоруоххутун сөп, нуус бараан оҥостуоххутун сөп. Билигин бу саха кыргыттара Инстаграм ситимигэр марафон уюта точка якт диэн сирэйгэ эһиги баттаатаххытына, кыргыттар манна босхо мастер-класс көрдөрөллөр эбит. Көрүҥ, бу наһаа үчүгэйдик маннык бу люстра оҥоруохха сөп эбит. Бу наһаа үчүгэйдик маннык көрдөххө боростой курдук эрээри, онтон киһи иһин биир хатыыр, киһи кыаҕа суох, саха сатаабата суох, онон эһиги бэйэҕит бу мастер-класынан сиэттэрэҥҥит наһаа үчүгэй маннык дьиэҕин ыллаах маллары оҥоруоххутун сөп эбит. Аны көрүөххэ эрэ бу марафон уюта точка ЯКТ диэтэххитинэ 15 спикер, 15 мастер манна эһиэхэ босхо мастер-класс көрдөрүөхтэрин сөп. Бу джут быаннан наһаа үчүгэй авоська оҥорбуттар, полка оҥорбуттар, бу чааскы уурар ыйыыр, маны өссө медальница оҥоруохха сөп эбит. Бу олус үчүгэй талааннаах кыргыттар. Наһаа үчүгэйдик маннык киһиэхэ туһалаах, дьиэҕэ туһалаах маллары оҥорон көрдөрөллөр эбит эһиги манан туһаҥҥыт туһанаҥҥыт эмиэ бэйэҕитигэр оҥостуоххутун сөп. Бастакы сезона номнуо түмүктэммит ыам ыйыгар, иккис сезона бу бэс ыйыгар буола турар. Өссө даҕаны элбэх уонна мастердары, мастер-класстары көрүөххүт. Дьэ биһиэхэ манна эмиэ Илдьит бөҕө кэлэр эбит, көрүөххэйиҥ эрэ. Күндү ийэбитин Анна Дмитриевна Захарованы Кэбээйигэ, Кэбээйигэ олорор, Кэбээйи нэһилиэгин олохтооҕун төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн сылаас мичээриҥ олус күндү биһиэхэ өрүүтүн үөрэ-көтө сырыт. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри таптыыбыт, сыллыыбыт. Оҕолоруҥ Туйаара, Стас, Наташа илдьиттэрин ыыппыттар. Онтон биһиги биир идэлээх Пит Марианна Ефремова хас биэрии ахсын туох эрэ интэриэһинэй эһиэхэ бэйэтин илиитинэн оҥорон көрдөрөр эбит. Бу сырыыга кини рама иһигэр тиһиллибит сибэккиигэ аналлаах кашпо оҥорон көрдөрбүт. Баһаалыста көрүөххэ. Аламай күн сыламынан Сахам сирэ. Ааспыт сырыыга биһиги бу курдук модьу быаннан кашпо оҥорбут эбит буоллахпытына, бу сырыыга маннык синньигэс быаннан оҥоруохпут. Биһиэхэ уонна көмөлөһүөҕэ хас эмэ сылыннара түөрт туппут грамота рамката. Аан маҥнай балтараа миэтэрэ уһуннаах аҕыс сабы бэлэмниибит. Онтон бу курдук бүк тутан бараммыт, иилэн кээһэбит. Бу. Бу мин саныахпар саамай чэпчэки декор диэһинибин. Хас эмэ сыллар тухары грамота таах турар дии, сертификаттар иҥин. Ону туһаҕа таһааран бу маннык. Дьиэҕэ киэргэл оҥоруохха сөп. Ыскаапка быыллыйан кэриэтэ бу маннык киэргэл буолбута быдан ордук буоллаҕа дии. Дьэ тахсыбыт быаларбытын бу курдук икки аҥы тутабыт уонна хаҥас өттүттэн сытар төрдүс быа уҥа өттүнээҕи сабын сүрүннүүр быа гынабыт. Уонна киниэхэ бу хаҥас өттүгэр сытааччы быалары барыларын иккилии хос бу курдук баайабыт. Онтон өссө иккис хоспутун барабыт. Эмиэ баарыаҥҥа курдук. Онтон бу өттүбүтүн кытыы ууран кээһэбит. Хоп. Уонна уҥа өттүбүтүн барабыт. Бу икки кытыыларбытын кытыы эмиэ ууран кээһэбит. Уонна бу хаалбыт саптарбытын үс гына аҥаардыыбыт. Бу курдук. Уонна бу маннык тутабыт. Уонна бу бүк туппут кэннибитигэр бу быыһынан таһаарабыт. Уонна бу өттүбүтүнэн таһаарабыт. Көрүҥ бу быыһынан таһаардыбыт. Онтон бу кытыыларбытын түһэрэн баран эмиэ баарыаҥҥы курдук бу мантыйбытын хатылыыбыт. Бу ортокубутун аҥаардыыбыт. Үһү хаҥас өттүгэр, үһү уҥа өттүгэр. Бу тутар сапкытын тумнаҕас соҕустук тутуҥ, наһаа кыбыс-кытаанахтык тардан баран олорума. Оччоҕуна бу мантыйбыт көстүүлээх буолар бу. Иккис эрээппитин хатылыыбыт. Бу маннык ырыа-тойук быыһыгар олорон үөрэ-көтө оҥоробут. Ортотугар бу курдук түөр устуук аһап хаалбытын маннык гынан кээһэбит. Биһиги киэргэлбитин истиэнэҕэ малярнай скотчунан сыһыардыбыт. Уна кашпоҕут төһө уһунунан көрөҥҥүт, бу манан дии санаабыт сиргитигэр туттарын. Бу туттаран баран эмиэ баарыаҥҥа методпытынан таһаардыбыт быыһынан хэринэн тардабыт. Дэ буланнык. Онтон бу кытыыттан икки сабы ылабыт. Уонна бу иннигэр оҥоробут. Уонна түгэҕин бу курдук боростойдук түмэн кээһэбит. Саҥа кэлбит кактуспут оннун булла. Бу курдук кэрэни дьиэҕитигэр оҥостоҥҥут, дьиэҕитин киэргэтиҥ. Бэсиэн сүүрбэ алтыс, сүүрбэ сэттис күннэригэр Өлүөхүмэҕэ буолар Олоҥхо ыһыаҕын уонна Тыгын оонньууларын 11 чаастан биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ быһа эпииргэ дьэ тыҥааһыннаах киирсии уонна Олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх түгэннэрин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон билигин биһиги ханаалбытыгар Күүлүкчүбэр диэн олус үчүгэй бу дойдууна ырыа ансаамбыларын толоруутугар клип сүрэхтэниитин көрүөхпүт. Халайааччы Саргылана Яковлева уонна таҥан оҥордо Василий Татаринов видеоны Василий Дьячковскай иккиэн бу таҥан оҥорбуттар эбит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн миин кытта бииргэ буолбуккутугар махтал буоллун. Кэлэр эфирга көрсүөххэ диэри.